Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ngaridjo utsaha samaha, haukana ye mawasiliano yaka yalatsiha ya mbapvi, ngamdjuao ukana e makati yanu ye hawa kaitsi ndjema ndro, ye mawasiliano yaka yalatsiha ndro, yalatsiha mbapvi, sha kedjaziya ike karedjeyi harimwa o mpango wahatru. Mwananyasi Shamsudin Mafu, hukana wo mrongoo? Naam, endelea. Dakika, dakika. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Mwananyasi Shamsudin Mafu, eka ngorishilio? Naam, sumkia. Endelea, una mrongoo. Donc, nisa ndrongowe, amba yani lazima ni yaribakia pvanu. Ni watu, kasi kumoza, watu wajue i stratégie, ikao, amba yani nde Azali Assoumani et son gouvernement, zeli amba yani, nde waziazimia, pia ya. Donc, a infiltré wanadamu wontsi pia na zinu zili amba nde zamu hidjiri ya mwananya Désiré. Zitsodjuwa zidjiri mwananya mdrumshe, a violé, au kidi na ikawa ikio amba yani ndo wenda wa violé wa tsi nde wao tsi wafanya ushikozi. Parce que watira ma militaire, baadhi yao, watira kete wanadamu, wawambia, wawafanyia zitrendwa zilio amba yani nde wasao wazifanya. Donc, ntsana, et tout simplement. Amba neka, leo rontsi pia ya. Naam. Karadjuwa ukamba pvanu si lazima ni rihime résistance. Mana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aranti amba, "وجعلنا على كل شيء سببا." Kila shintru isho shidjaliwa shina sababu. Leo, intsi yatru rangu 45 ans, itanganya, yanganya taupara leo yini. Na maraya ula sisi kawasi vula tarbiya ya ukamba walawe harumwa ignorance. Be wasi watu amba pvanu nde za Mwezi Mungu andza, nde za Mwezi Mungu andza. Na wasi na ibukula ranga. Be mwananya Shamsudini, riselewa amba inu système ntrini, politique ntrini, ndo, nde sirikali ya ikidza-mbeli, mana risona amba, labda wastaha wa mettre en devant, ani politique ya terreur. Amba kwatsaha maranya warongowa ntrongo zidjiriyo, au ntrongo ziwaparao. Na hunu wasihabili mba kakula mara wasirongowa amba i amani ihaladara, harimwa intsi yatru, isi respecte droits de l'homme, isi respecte démocratie, isifanya tsoko yontsi. Na hunu wontsi ya oze, ya rongowa ntrongo zimparao, au zidjiriyo harimwa yontsi, usiku ya pvili, usimwike amba ashivani. Inu système ntrini? Pvanu i problème iliyo watu wasidjanda amba wana démocratie, ne karasomesiwa démocratie. Wala karisina information tsoko yontsi ili amba yale pvapvo. C'est toujours les dinosaures qui viennent avec la même chanson. Donc, yani sifikiri, amba lazima ni mashababi leo, warenge ze azima zao, wajua amba yande ya maesha yao ya meso, na wana wao. Be, isi amba pvale lwa sisi toujours les hommes politiques, ili amba nde wa gouverner na wana wao, taupara pvasa pvanu. Yani amba swalisha, ulwa sisi, waje wazo wabiti, izo ili amba ndo wababao, waziashi. Leo, nsona leo, beni, baba Lukmani, ndrongo ifanya untrini, aja asimwini tie kamwe Lukmani. Harumwa i terreur ili amba ulwa sisi, e système ili amba nde ayivinga. Wananyangu, matwali. Leo ridjambia ukamba ulwa sisi. Marahaba mwananya Shamsudini, utsorenga omrongo harumwa wakati wa pvili, mana welera wakati upviri, na wantru wa wengi wasipara wasihira, vavo ritsova mrongo harumwa wakati wangina mwananya Shamsudini Mafu, tsodjwa uhire harumwa mara ngina. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Na, ngasi ndasi na ndo vikozi. Mwamadi, Saint-Étienne. Na mwananyasi Mwamadi, usona kamwe, amba amani haladara harumwa yentsi yatru kabisa kabisa, mauri de hali madhwamana wa sirikali wa irongowa. Be hunu kakula ranya ya oze, ya rongowa, na ika amba ntrongo senda nayi, au na ika afanyilwa ntrongo mbovu, makhsusu na ika zihusiana na dhwamana wa daula au na militaire, zasalia ndo ukamba siku ya pvili, lazima ni endre shivani. Wawe yaho usirongowa ntrini, mwananya Désiré, vozi yaka kidnapiwa na mamilitaire, endre avutswa matsanu ho, aja arongowa ntrongo za mpara, badala yo ukamba wantru wamrenda zimbovu, wendre wahukumulwa, Be waye azirongowa, waye zampara, de avelo ha Shivani. Usona dje harumwa introngo iyo. Wami, harina langu fikira, mendza nlengedze vavo. Ya handa nisambie wa Komori, hauka amba leo kakula mwana Mkomori lo kamba adjamini mba waye Mkomori. Ilazima ni aelewe pvwano Azali atsaho avinge intsi, waye kasina haja na ipopulation ya Komori. Ana haja de na zi intérêt za iKomori, atume waye ne famiyi yahe, ata waone mba wanashawo, warotse de Komori, na wandru walo mone Komori. Yaani kakula mndru alo mba lo intellectuel mba asomo, na ule kasoma, leo asizona pvwano Azali atsaha wasufishe intsi, na wasimara ya kulare lala rini, sibu na rwa zira ngala namna ini. Be, dala mba Azali we kana hasara. Mana ntrini, Azali hibi zimali za intsi, afaitisha intsi, leo, asa investisse de mwendze, meso aiketa, avinge wana yala, amwela arenge na intsi, ayuze, vavo adlishe hasara wasi harumwa intsi. Mana ntso amba mtatu lala de hahe, natso joti hwanda tsindzwa, wala katso jo amba vale mbanda mtsindza, au mbanda mtsindza. Wami yangu fikira nembi wa Komori, nari msanctionne Azali. Tafadhali, sikentsi rarumwa Mngazidja, au Mndzuwani, au Mwali, au Maore. Na tafadhali rimsanctionne Azali. Simsanctionne kartsi. Lazima rizie kartsi nweni, kartsi ya kartsi fanyi tunga pasa na Telecom, amba swafi dja fungu za mali, kesi lazima ralipva mwenge, ralipva gashi, wandru lo Farantsa vani lazima ni rizie mba kartsi vela tsena même pas un centime, au shitru tsoko tsoko intsi Komori. Ulemengu ushinde umaizi ulana Stambuzini asaidwa misaada ya ukamba lazima nasaidie population ya Komori. Arenge misaada yo aite aposhoni ali wene vili arami yahe. Leo wandru walo wasaidwa zimali zo zali havi. Au tona zuru angilia ta ma fonctionnaire, au arenge ashawo shili shilo kamba, de shawo shili lo kamba, ampavile awali woyo. Welewa, ne airenge anyesiana de waine famiyi yahe, parce que lohe kina Mwezi Mungu, mndru alio Ngazidja, mndru alio Ndzuwani, mndru alio Mwali, asate ntini de aidinde, impare. Vavo uwo, ozo zampara, vwasidja tsena na ndzito modezo, na zindzito zo, zisija zwa jili ya de wandru no kamba, wamsoutenir Azali leo, wamhimila Azali. Kina za Elbaki wale partisans sale zile pia zamhimila Azali. Mtsuona tungo ze, wandru wale tungo so para. Wandru walo Ndzuwani wamhimilia Azali. Watsono mwiso ndrongo tswaparo, wandru walo Mwali wamhimilia Azali, watsono ndrongo tswaparo. Mana wala zama vale huwa uwo moja moja takomi. Na ma militaire lo kamane dwalo vavo leo, wamhimilia Azali. Wafereshea. Mana leo kakula mndru kasi, kakula mndru kafa matso. Usilala temo kia tino va militaire afa vano, ovo gendarme afa vano, usujua mba fujeje. Na kusujua mba la fujeje, au fujeje, au fujeje. Avo leo, wasi wandru lo, makomori walo mwendze ma diaspora, na tafadhali rihirana rikentsi shitru shimoja. Marahaba mendji, mwanya, marahaba mendji, mwanya, apvo onesa ifikira yaho, madza wakati uviri, risenda rasemlenga mnya wangina, pare yaonese yahe fikira. Mwanya suri para, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Papa Chenko, randzi dayo Montreuil, hurenge wo mrongoo. Usiku wa leo inu, ngasi harumwa emada yahe mwananyasi Désiré ikao mkamdungu, eza kaza mhundra usiku wa juzi, baanda ndo uvamilwa, urengwa, ufakulwa na le jeshi, hende halatsiwa ele dju la Club des Amis. Hadja hambe za mhundra, hambe ajali yadjoka imhundru, ya ukana e uliho ye raiya, enga handra rende nayi, hadjoka hadjibiwa eka hapveho gendarmerie. Sha hende halatsiwa mahala mikoko djaka hudjuo. Hapare mahakama, hapare waziri wa ze habari za mahakama, hapare mhuu wa gendarmerie ne mhuu wa ele jeshi, watunde mirongo za mada inu ili uhifadhwi maraiya. Sha kinyume ya izo, badala ya uka wanyu urende zitrendwa izo wahukumlwa, kinyume ya izo la mwananyasi yarendwa eshe itrendwa isho, ngudjihundro magobani ye makati danu wayo. Ye amani haladara hulawana ne madhwamana wahe sirikali. Ye droit de l'homme ngiyo pvontsi dju hulawana ne mhuu wahe daula. Ye demokrasi kantsi hulawana ne waziri wahe ze habari za mahakama. Sha hunu hama, ye mana pvwalo amani ya haladara, ndapvo kao waulawao kwatsusubutu hamba, warendwao ze nayi kwatsusubutu bwe hanywa, nana haina abwe hanywa ndo andza azambe, esha heshi hamadji. Papa Chenko, ye amani haladara. Mwanama journaliste, ezambishi haka zidja bwa ndrabo, amani haladara haukaya, eka ngapvo mdjufumo, wandru wandja mo ndani wabe miwango, Awe amani hala dara, hauka ula mndru fumo, yeka dji ngu ondopvi, awe sha, bakisha toka mdziani hatsora mahiyo hata, halemewa haziya. Apvo nge iheli yentsi iliyo, izo nde ze ndrongoo rizambao uka ngapvo sha ngapvo. Hauka imidji yahatru ngedjibulwao. Irengwa re wandru wazade. Irengwa wandru waume. Pvatsina ukaya, e wandru wanu warende, e wandru wanu wamba. Emidji yahatru ngedazao, ndrongoo hama ndizo zifanyishiha. Apvo nge yo hatwari nkuu, haukaya e mwananyasi rimwisha harongowa, apvo izo ndrongoo zaka ulazimu ike imahakama ngwadunga uwadjuwe, e mwananyasi harengwa za habari hindri, ye hafanya itrendwa hindri. E mahakama kayadjadunga sha wanika haki, wala wandru ikao wamrenge, wende wamuuwe, sha pvo Mnyezi Mngu yamba ukao siku tsi no siku ila, haredjei ne roho. Apvo nge yapvo harudi harengwa ne gendarmerie. Apvo nge yapvo ndo pvanu rambao karishemezao, tsi wandru rilo pvanu ukaya, yeye ntsi ngiyo ndapvi, ye ntsi nge pvekwao ndapvi, emidji yahatru idzubilwao, katso mdji uwonao uka pvanu rirengwe mwanamshe wahatru, na ritsodjuha. Be sha leo ngarendo kwa ministre de la justice, au ngarendo président de la République, e mwana hatru harengwa za habari hindri. She baada watsowana, she midji wadaza, apvo nge yapvo, yo hatwari nkuu yadjiri harumwa yentsi, apvo nge yapvo ni yatsuka yabwe matso, apvo ika ulazimu yayabuwe, yatsuka yabwe mashishiyo, ilazimu ike hayabuwa, nguwono nguishiyo, mimi iyo nde fikira yahangu ka yentsi, ngiyo hama idzubilwa ni mndru fumo ulo na shononde, au ulo na bunduki, apvo wandru wo mdjamo ndani, eni ulo na mwango mwema habaya, ili yatsidjore mwisho nde holo hafu mwanama, journaliste. Papa Chenko, Papa Chenko, ihala dara, ibaba ne sirikali mana wamba ukana amani hala dara, ndapvo ukana watia système ya terreur harumwa yentsi, ele jeshi linikwa ifursa itsoko yontsi, linikwa amri itsoko yontsi, ya ukana, ani, wamate tout ce qui bouge. Haina udjo amba tsi ndizo, na haina udjo amba ngazendo nayi, na haina udjo rarilwa. Hamba ngu kozo, yapvo nge bidi yesha heshe madji, inde mana, baanda maraya kwatsusubuti oze, wambe zidjiriyo, baanda emidjini, wandru ngwaulwao, wandru ngwatolwao muhazini, wandru ngwaterroriswao, kapvatsusubuti wambo, wabwe silence ilo ne maraya hauriya, tsuka, kapvatsi zidjiriyo sha hauriya. Ishile sha tsongeza ye sirikali yamba ukana ye amani hala dara, holiho ndawe. Naam. E amani hala dara, hauka ika ngawena mwana, ngwawena mwana ulo na mezi 5, au mezi 6 ngulilo humsasanya nkomiyo. Apvo kuna hisho ke mwana ngulilo. Apvo kuna husha lilo, apvo zo nde zarihundra, ukaya, ngarishemeza ushari sasanywa ze nkomiyo, yapvo amani hala dara hauka ini djoroha, ye ngudjo rulaya, na pvanu ye kisilamu ramba ukaya, eka hono pvale ya ajali, ngandzo mdjihifadhwi ne ajali ile, hauka ika mdjitowo djiveha, hwende hulwa hufu, apvo hufu kafiri. Yo nde hatwari yarihundra si wa Komori ngasi harumwa udziro, apvo nge Mnyezi Mngu yatsosa waye, sha ngariwombeyao pva entsi yahatru idjuhe, iwanile amani yahe yontsi, ba ngarifikiriyo nidjofa harumwa wo mtihani unu, apvo hafu mengoni mwa wafa mazahidi, mwanama journaliste. Marahaba mendji Papa Chenko, randzi nda iho Montreuil, pvo wastehi ho muda ikao ndo wanikiwa, ngarengao mrongoo, rinike mwananyasi mndru wa djina Djumwa ye amani ya hala dara oharumwa entsi yahatru, hulawana ne maraya, ne madhwamana waandisao yentsi, na hunu e maraya haina yarendwa nayi, yasubuti ya oze, hau yende yashitaki, yende uhundrwa neze hukuma sha tsi nda mrendeze nayi. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Habari za masiwa, sina ndo bikwezi. Amadi Shinda nyina Shamwini Mako. Mwananyasi Shamwini, panafricanisme, ukao ngo wo waniya ndrondrondro eze haki za kibinadamu, eze haki zahe raiya mkomori, mahsusu nde shababi. Ye amani hala dara holiho nde madhwamana wendesao yentsi. Sha hunu haina yamba ngukozo, haina yarendwa nayi yende yashitaki, haina yarendwa nayi ni dhwamana wa daula hau jeshi, yabwe hanywa yazamba, esha henga shihao madji. E mwananyasi Désiré makatiri zambao yanu, karitsudjuwa zimhundrao ho magobani yaliyo, almuhimu, hagamatilwa nele jeshi, baanda hamba yeza mhundra. Kinyume ya ukana yadafilwa ne mahakama uliho wo raiya mkomori. Upande wa mwananyasi Shamwini. Ye amani hala dara. Pvanu nemba pvindru shinda nieleze. Ngamtseho halisi, ukana pvanu kapvatsi dictateur, hau mafudjari wa ntsi, waparo kubali, uka ngapvo nkodo harumwa entsi. Izo riziono na wendji, riono Bokassa, Bokassa eka uzisiwa ka pvanga o dictateur, ngapvo dictateur harumwa entsi yayo, tsamba ngapvo amani na mauziso wanantsi. E mwanantsi udjo ziswa amba ngapvo baya henda arengwa haulwa wahafu. Izo riziono na Mobutu, riziono na wandru wendji. Donc, yapvo ketsu lazimu wandru washangaye. Sha mimi zo ndjo andza nambe, yapvo raha. Pvanu raha bo mwanama. Pvanu raha, hama mwanantsi mkomori kadjatubu. Hasuke ngaridjuwao ya ukana ngapvo ukatili, ukatili ngondo nwendjeza, riwaswili harumwa daraja ikayao, raiya waye nge muhara hutsodjizungula masihu, katsuriya raiya hama ndaye yatsidjomuwa, nguriya yatsidjoulawa ni majeshi, hawatabisiwa ni majeshi, yo nde heli ye, she, so shatilwa mwanantsi. Donc, yapvo raha, parce que mana namba yapvo raha, pvanu wadja wanikiwa zombo za nyumeni, ngwatsongo usaidilwa zombo za kijeshi za nyumeni na mizinga. Ezo ngwazirumiao harumwa ntsi, kosi kartsi harumwa nkodo ndasi na wanu, zo nge songo dja zirumiliwa o wanantsi. Na pvanu, Thomas Sankara, hamba ukana, un militaire sans formation patriotique est un criminel en puissance. Ani urenge jeshi, kudja msomesa wo watwani, wo, lo katili walinika, lo na nvu, lanikiwa nafasi, ba iyo nde daraja ya hundra ye hifadhwi ya mwanantsi mkomori. Eka hunde tunda bo mwanama ho kweli, ntsutsaha nirongowe naye hau nideye mndru hau na, iyo nde réalité. O windji wahe majeshi wahatru, wala mavoyous, wala mabandits, wala wandru wafanya makosa ho midjini, hono mabavu, walemeza wandru, wakautsaha mbapvi hanu wadjiréfugier, wadjodjuwa wendjeza ufanya wo ukatili wahao no ubandit wahao ha nafasi. Ha nafasi. Donc, ha, olio ya ukana le jeshi lambe narenge watoto mavoyous wanu riwarecycle, riwanike akili, riwanike imani, riwaredjezeshe imani, sha nde kinyume, wadi pvapvo ngwawanika, ngwawaendjezao degré za ukatili. Ye pvanu mwanantsi mkomori ngutsaho hindri tsena. Na ngariwona wanu ngwaulawao mo prison, wanu ngwaulawao mwa ze cellules za gendarmerie, wanu ngwaulawao mandamanyo, wanu ngwaulawao masihu ndziani, mndru ngurengwa handarengwa, aontswa pvila shelo wapinda, wo midjini. Ye pvanu mkomori ngutsaho hindri. Na tsena ngwaona kwamba ntsena ngwatsongo unikwa matériel za mizinga. Apvo raha. Apvo raha. Mwananyasi Shamwini, ngodjo uelewadje ya ukana, eka leo, haina usiku, ye procureur wahe jamhuri, ngwambo ya ukana ye mahakama yahe ntsi yahatru ngayo mema, eka leo, e maranya ngwambo ukana mahususu ndo wandru walo karibu ne ezi, ya ukana ngasina uaminifu wahe mahakama. Eka leo raiya mkomori yarendwa nayi, yamba ukana ngena uaminifu wahe mahakama, yadji indiquer direct envers ye mahakama, yapara e waziri wahe mahakama, yapara e procureur wahe mahakama, yapara ye mhuu wahe gendarmerie hau mhuu wahe le jeshi, waone ha faida ya uhifadhwi maraiya, waone ezidjiriyo nayi ili wapare. Kinyume ya ukana, owandru wao waparwa, hau wabuwe enquête, hau watunde masuala hama nda yanu, sha ola ya oze ya hamba, yende enda yakaufungwa, hau yende utambishilwa. Ngiapvo maudu, ngwanikao e maraiya watiti wasubuti, ya ukana leo mndru udjuka urendwa nayi, hau yahundrwa ndrongo, hau yakana dawa ya hende na militaire, hau mndru ulo harumwa siasa. Mndru ya oze asubuti yende yambe ukana, ngodjo porter plainte hau ngodjo mahakama. Ikusona kapvo, ngwaredjeza maraiya dingoni, watowe ula uaminifu wahe mahakama usoni mwe maraiya. Mwananyasi Shamwini. Pvanu mimi, upande wahangu, ngamono kahama owandru wanu waripuseo harumwa guerre civile. Wandru wanu waripuseo harumwa guerre civile, Mwenyezi Mungu natsoponesa shari wala si wasaka tsuyo mbeya kasiti wandru randzo ruone damu. Ido tsi hahama mba madji, Mwenyezi Mungu natsoponesa shari. Sha, wanu tsi wandru ikao hata Mlungu djuwa tene koti, pvanu hata mi ndo tsishe wandru ikao ndo hamba maprocureur na majuge na wandru ikao washindwa ne bera myo mahakama ya na mbuha, na mbuha, na mbuha. Wandru watsongo wi filme zipvira harumwa ze réseaux sociaux, yo nde bera mundo, yo nde bera muyantsi. Ya ranishihu, ya diero, ya washinda. Kodjo hambe za dunga. Wala ngu, ngenga, juzi mo, nga nyumeni pvanu huono, bo mwana makana, ngapvo mndru ya viole mwana wangu. Ntsudjuwa hula Ndzuwani, ntsudjuwa dahu, harengwa, habiwa, hata hafu, hafilme, waitwa harumwa ze réseaux sociaux. Yo nde conséquence. Yo nde conséquence ya umavu mahakama. Sabu welewa, nde conséquence. Donc, nge ze ndrongo zo ndenda no ka pire en pire, hambapvi, hambapvi, hata ondro adjihundre, asungu djiwanda si hawasi, wo wadura lwa hitswa pvao, wono. Donc, pvanu nge lazimu wo waelewe ukana ngwao madhwamana ye madindi wa simba wentsi. Nge lazimu wo tsena pvanu ngondjo wendjeza mwanantsi. Naam. Yadjuhe baba melera nde apvasa yinu, pvanu ngarendao harumwa ordre mondial ya nyumeni. Mwono Marekani, ngwandzo destituer Trump. Yo nde daula nkuu yahe dunia. Yes, ye madhwamana wahe ye Marekani, ye daula ya Marekani, wakantsi, watwalia namna u destituer Trump, wamtoa harumwa pouvoir à 4 jours yahe ye passation. Marahaba mendji. C'est pas pour rien. Marahaba mendji mwananyasi Shamwini, ngodjo rongoa mrongoo ha mara ya pvili, sha uliho wakati waho sa uwaswili, ngarinikao mwananyasi mndru adjina wo mrongoo. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baraza masiwa, sina ndo rikozi. Papa Arcade, hunu Paris. Papa Arcade, hunu Paris. Hudungu yezadjiri, hudungu ye mada ya leo, nguono ezidjiriyo, hudungu wadja one discours ya raisi wahe daula, nane waziri wahe ze habari za ndani. Ye amani hala dara harumwa entsi yahatru. Sha hunu haina raiya, ya oze, ya hamba eza mhundra, hau ya oze, ya hamba ukana zinu ngazo ndo nayi, yapvo bila shaka esha heshi hamadji. Na hunu madhwamana wahe ntsi yahatru, ngwamba ukana ye démocratie ngiyo jadidi, ye droit de l'homme. Kapvatsi ntsi yatrende droit de l'homme, hama nde ntsi yahatru, bahari mndru ngubule tense, kapvatsi pvahanu ze ndrongoo zendao ndro, na hunu, ye maraiya, ye mwananyasi Désiré, hatwa shipvani, badala ya ukana yadafilwa ne mahakama, ye mahakama yende ya mfungu, wiho ulawana neza mhundra. Upande waho nguonodje, djumwa ezitrendwa zidzirwa mada zinu, zitsohifadhwi maraiya, sha au contraire, ziterroriseo ye maraiya. Marahaba, mwanama Badrudin. Ndjiyo harumwa ze habari zahe mwananyasi Désiré. Na kabla nedja renga emirongozi yahangu na ihantsi. Sha ndo ukaya, wangazidja waka urongoa wamba ukaya, pvanu ye kaburi yosoduze mfu. Pvanu zinu kazidjahundra Désiré wayeshe. Zinu zihundru wandru wendji ya ukaya ndono. Azali havotewa pvwadzima na vice-président Djafar. Basi vice-président Djafar, hende harimwa monano waka ho harimwa yena gouverneur Hassani Hamadi. Hende hamba eza kamhoza, nizo yakahamba Azali wahauwe, wendeleye na maendeleo harimwa yentsi yadjo ubala yentsi, no woneza undra vice-président Djafar. Hamreme mbuda, hamtowa harimwa yentsi. Riwono mwananyasi Aliwali handjiya prison, haulwa ya ndrondrondro, hamba eza mhundra, hasamizwa yapvo. Riwono wendji, mwananyasi mu Mtsudjini, ikawo pvahe, handra hafungwa hachiliwa, hadja handzi ha baruwa haonesa eza mhundra, haredjeziwa. Apvo nge pvanu izo randzo rambe ndo ukaya. Pvanu ze ndrongoo zinu, haina mndru ikao udjo ambe sirikali inu ngendo nayi, yapvo enda heshi hamadji. Iyo nde mana ikao wandru, si wandru rilo pvondze, wandru ngwao wahara, hwendo masiwani, ha ukaya haina mndru yarongowa, lazima yarengwa yatrilwa ndani. No, mimi nizo nandzo nambe ndo ukaya. Kabla redja rerizi radjuhara, sisi radjuhara ndazi. Azali ngusodjo renga hamzima, hamzima yere, kwa pvanu wafunga hata nsini ise. Emana ikao leo ngu terroriser wanadamu, ndapvo yesa yadjuwa kaya nge wakati wa hirsa wimi, ha ukaya 2021, rimwambiya ukaya 2021, yuwo nde maha mitsanu yahahe, nge kazo kifu, le 25 mai. Apvo nge yapvo namkerasi, wandru ikao ndo walio masiwani, na si wandru ikao ndo rilo pvondze, rirenda ziya he ntsi yahatru, ba nge etabati hondro yanda. Ngapvo le suala, pvanu, ngapvo le suala ikao wandru ngwashangayao. Pvanu Désiré kadjamba sirikali ngendo nayi, kadjamba zinu ngazendo nayi. Sha hamba harendwa nayi. Yo ndrongoo mbili tafauti. Kadjafanya madamano, kadjamba raisi nalawe, kadjamba pvanu wandru kwatsulipvwa, sha hamba ndrongoo za muhundra, ya ukana ika tsudjuwa za bari, haparisilwa pvo biki, hatwaa harumwa gari la majeshi, hauzisa za ngondo dahupvi, hambwa daza, hambwa ye mana mtsoni wa gendarmerie ndini, hamba bayi hanywaho, hende havurizwa ndziani. Ye hunu dahupvi, hamba siha. E majeshi. Emajeshi wakati kao ndo wanikwa amri zinu, wanu kwadjadjo handza wazifanye. Sha horiya, le sutula hawo. No uriya, le wasidjo dja warezo kwa ngwatolomba za hazini, watolipvwa hindru. Izo 20 euros ndo mbendru walipvwao. Waulize watu waulizwao we makoshi ya lazimu wanikiwa wabambe. Apvo kapvatsi hali wakati nga udzima, wadjo uhozwa no wananyao. Hauka yeni mndru mwandzo yamba yende ulo hazini. Ngapvo zitso Apvo katsu shinda hata yangaliye wana hahe. Ngapvo zitrendwa hama nda zinu, zitrendwa hama nda zinu, zinu ye mahakama ngwa valideo, hau sirikali ngwa valideo, haukana yanu masihu. Haparisilwa harengwa, hende havurizilwa mahalani ikao, tsi mahalani kawaida. Hapare procureur wa jamhuri. Hapare mhuu wa le jeshi. Hapare waziri wa mahakama. Yaukana namdjuwe shawiri, bari lembeleya. Badala yaukana yatrundwa. Harengwa hende havurizwa prison. Eba pvanu, ye assurance, ikao daula. Ngandzo inike maranya hindri. Eba pvanu uaminifu, ikao ye madhwamana wa sirikali. Ngwandzo ye maranya wakauhe vers ye mahakama hindri. Eka hena udjerendwa nayi, maudu udja, ibe mna mbuzi waho, ungoriyo, honda ashtaki, ili ola ya wamshtaki, atsudjenda hufungu. Hauka idjo kiri, ikao ola mwananya waziri, hau mduza ministre, mduza procureur, mwana mabadru, sishialo, sishialo, samahani, sishialo. Ngarambayo kana, eba ne mahakama nga encourageo, nga encourageo wandru wa Komori wakauhe vers la justice. Hauka mndru ngono hama, badala yaukana ye mahakama ya hifadhwi maranya, ye mahakama apvasa inu, yakaushe maranya warendao ze nayi. Mndru nguriyo apvasa inu, hwende ashtaki mndru amrenda nayi. Eka leo uhibiwa, nde mana ikao baadhwi ya wandru, ikao wana hao ngwadjuruhilwao, kwatsusubutu oser, wa braver silence, hauka ngwadjuo ukana, wola warendao wana nayi, mkinisha hande ya wafunge. Suala ngadilo. Eba, sha pvala karitsina mahakama, hula wa Badrudin. Pvanu ngilazimu ridodzi wandru kaya, sitsodo huwa mahakama, dola ra karitsina mahakama. Karitsina mahakama ngazo hudja wakati daula ya haki djo hudja. Karitsina hongo ya wakati wadjo ka mahakama, sha pvaka pvatsi mahakama. Karitsina hongo ya mayi, zo ndrongoo mbili tafauti. Karitsina hongo ya mayi. Karitsina mahakama hongo ya mayi. Ah, non, non. Ngenga sina mahakama, ani pvanu pvaha mahakama mayi, pvaha kapvatsi hata, sisi karitsina hata. Marahaba mendji. Mahakama mayi ambo sendo wakati yadjo djuka ya wanu waroha, Mohamed Abdou, harantsi ye, marahaba mendji, marahaba mendji, mzo hatru wakati usa upviri, ngodjo djo upare ha mara ya pvili, hauka wakati wende upviri ngarenga mwananyasi mndrwadji. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Badrudin. Ngasi ndasi na ndo pvi kwezi? Daliani hunu Tarbes. Mwananyasi Daliani ngodjo rinika ye fikira yaho, djumwa ye madeka ndo yari hantsi pvanu. Ndizo ye amani haladara harumwa entsi yahatru. Ulawana ne madhwamana wahe daula. Ndizo ye droit de l'homme ye ntsi yahatru ilawa numéro ya handani. Ulawana ne madhwamana wahe daula. Ndizo ye démocratie ngestehilwao harumwa entsi yahatru. Sha hunu haina raya yarendwa nayi, ni dhwamana wa daula, hau ni jeshi, hau baishi hapvo hamba hindru, eka ndo andza bwe hanywa zambe, ya ukana undjushe ba ngamkozo, ngondo magobani. E mwananyasi Désiré, ngo magobani ba hamba eza mhundra ya ukana harengwa ni majeshi pvatsina sibabu, hende havurizwa masakalani pvatsina sibabu, hapara dafilwa, eza dunga apvo ndo uka ngo magobani makati yanu. Na hunu, e madhwamana wahe ntsi yahatru ngwamba ukana amani haladara. Ndizo e haladara, hau wanu ngwariyao ze roho zahao. Mi mwanama Badrudin. Ambese handana mdjo hambia. Je suis un petit frère par rapport à toi. Je te tutoie, désolé. Mais pour moi, je suis un petit frère. Donc, auquel je respecte beaucoup. Auquel ngofanya émission beaucoup, mi udjuha 5 heures du matin, j'y passe sur YouTube. Hoka, ça me plaît beaucoup, énormément. Endelea, endelea. Voilà. Je suis né en 85, moi. Naam, endelea. Je suis un entrepreneur, Ngazidja. Tsifanya action beaucoup. Tsidjusiwa, Ubeidillahi Mshangama ola. Mimi tsimpara. Tsimdjusa, tsimwambia Ubeidi, djuha ba, ngapvo problème, hokaya karitsina mahakama. Ha hadisi yadjiri, ndami mndru nadja nadjusiwa naka en tant que chauffeur, pvala ntsoka henda, tsika en vacances. Ntsoka henda nde nasaidiye wandru warenga mwidzi Shungani iho djau, djau, djau. Halafu, mi tsika henda nde na protéger. Tsimrenge tsimtoa garini hangu le gari langu likandza lipasulwa. Sha ho mtru ya pvala tsilawa. Directement tsimbeha à la gendarmerie. Msola tihundru Babali nge Mtsamihuli. Babali habaliya, haribaliya piya. Wandru, si wandru radungana sina iraka henda ramprotéger. Ce qui appelle une assistance à une personne en danger. Engeri kari ngamsi holwaya. Basi, hata usiwaki, ntsaso wahina siwaki. Mais on l'a amené à la gendarmerie, hwenda hula, si rambaliya, wende warengwa piya wasilwa magobani. Mais la seule chance, c'est que je suis un petit Français. Non, non. Sha ndo ka Azali, Azali nge ladhimu yelewe hukaya, ngudjoro hareka handza reka kadjandza. Ola bwana ola, tsidjine ndopvi yakaurongoa omwisoni harumwa émission yaho ila ya djana. Naam. Mwambiye hukaya, yeye ngumsoutenir Azali, sha karitsina mahakama Ngazidja. Karitsina sirikali. Yaani, karitsina wandru itsoka wontsi, hata mimi ngamhulapviyo, hukaya tsibaliya gari. Wallahi, billahi, Badruddin. Naam. Moi, j'y vais tous les ans. Je suis un entrepreneur aux Comores. Endelea, endelea. Bon. Basi, tsihundru polisi ya Mzingara. Ngodjwezo yana. Assurance nafanya na le gari lika en règle. Basi hangaliye assurance, mna muhoka ya, pvanu ya assurance kayitsi. Tsamba amba dje, ya assurance kayitsi apvo ngamwendo magobani. C'est comme là, récemment. Mwaha juzi. Ngamwendjezizo. Wane gari. Ngamwendjezizo. Ishi ya Badrudini. Hoka karitsina sharia Komori. Ari, wanatsola umbo charbon. Tsidji charbon, tsidji nkuni, tsidji ya umbo ni ndopvi. Tsilitowa vendredi, le gari tsilitowa ho douane vendredi, avec les papiers tout compris. Tsifanya tout ce qui est plaque d'immatriculation. Hoka si diaspora, riwatrinya omapesa ngwaroneyao. Mimi apvaha tsizinya ntsu investisse Ngazidja sababu ndizo. J'y vais ailleurs. Androngo, androngo ndzima. Hata pvadjo dja telefoni ndrwadjina, hata pvadjo dja telefoni ndrwadjina, mwanama ngamuhungiyo, ngamuhungu ihadisi fanao na iyo, hukana, ndize mwananyasi yapara pvanu, yahamba ya hukana ya militaire sans formation patriotique, c'est un criminel qui monte en puissance. Kartsulaumu ye majeshi walo ndziani, watso udjuwa izo wafanyao, hukana, owindjini wahawo, ngaridjuwa, owindjini hawo, dakika ndzima, dakika ndzima. Dakika ndzima. Farantsa, ici, ok, il y a une loi, ngodjo hula gari, udjuwa hoka tsha un temps de temps, yofanye carte grise, omuhimu tsofanya assurance basi. Ye nde mana nandzo nuhambiye ya ukana pvanu intsi foti yahawo. Hauka mimi hama nde namna uhamba, tsika Komori. Tsika Komori. Hama nde namna uhamba. Je suis bien placé. Hama nde namna uhamba. Dakika ndzima. Yakauza mbaleo. Hata pvadjo. Hussein ola. Yambwa hoka hafanya faillite. Mais c'est pas normal. Comment ArcelorMittal, l'Indien, yadja Farantsa. Inde mana nandzo nuhambiye ya ukana mimi tsika Komori. C'est pas possible. Tsika Komori. Yadja nikiwa des millions et des millions. Ike harumwa ntsi yahatru kartsi capable. Si ça va, hama investisseur, hata pvadjo dja. On veut plus investir. Dami mndru nenda hata Binti Madi, ola mwinyi Al Amana. Dakika ndzima, dakika ndzima mwanama, izo ndizo nandzo nuhambiye, tsika Komori, tsihundrwa ne za uhundra. Haukana, tsibaliya le gari lahangu, tsiroha pvala rive gauche kama kawaida, mndru akonda, havumwa mbapvi yapvo, harenge mna nuktwa, opvwa muniri, bila shaka. Sha ho tuola le gari lahangu tsizilwa ne gendarmerie. Hanuzisa carte grise, assurance, permis, bila shaka tsitowa. Tsimnike permis yahangu ya Ulaya. Tsimnike permis yahangu ya hunu Farantsa. Ola mwananyasi gendarme, hangaliye makartasi piya, hangaliye permis. Hanambiya ukana, ye permis yaho ya Komori nyo ndahu. Saba, mimi ntsina permis ya Shikomori. Hauka iyo permis international, yo mi udjo bala pvahanu piya. E mwananyasi handjibu ha masikitifu, ha masikitifu ya ukana international sha nda iho. Sha hunu nge bidi yo, ye permis ya Komori, uyonese. Ani, mais c'est pas une obligation, Badrou, mais c'est là le problème. Handréquisitionné. Dans votre pays, beaucoup, on peut éventuellement avoir, udjo kahenda Marekani. Naam. Nous, moi, je suis arrivé ici. Je suis arrivé un bébé, j'avais 12 ans. Marahaba mendji, marahaba mendji, mwananyasi, ngarengao mdru adjina, haukana wakati upviri, ze telefoni ngizo ha windji. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, eze telefoni ngazidjao ha windji, sha wandru ngwa kwatsurantsi ukupe. International, sha nda iho, Ahmada Mnarahaba, wo nde mwananyasi gendarme yakaunambia izo, yaukana inu, e permis yaho, ngedjo urumisha international, sha ndo harumwa ze ntsi zindrwadji, sha hunu Komori, ngebidi e permis ya Komori. Apvo nge mtsudjua mdru hama nduwo, tsikandza nimdjibu nimwambe ndrini, sababu apvaha ngudjo nifanya izo udjo shinda, sha tsina ushindo hunika, eka tsi ndiyo. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, fundi Badruddin. Ngasina sina ndo bikozi. Ngawenda wenda Kamali randzi nda hunu mule sirabie. Mwananyasi Kamar, ye amani haladara harumwa entsi yahatru. Hulawana ne waziri wa eze habari za ndani, ye demokrasi ngiyo jadid harumwa entsi yahatru, hulawana na rais Colonel Azali Assoumani. Ye droit de l'homme ngestehilwao, hulawana ne waziri wa eze habari za ndani, aiza ye mahakama. Ye procureur wa jamhuri, nguparo ye maraiya, haina udjo hundrwa ni mkiswa, ye nde mahakama yende yashtaki, nde mahakama ya wa Komori wontsi pia. Sha hunu hama heni ya hamba eza mhundra, ngondo magobani. E mwananyasi Désiré, ngudjihundra magobani makati ndanu wayo, bahari hamba ukana, hende harengwa ne majeshi, hende yatambishiwa. Upande waho, ndizo ihaladara. Ye amani. Apvo tsi haraya, uka amani haladara. Tsi haraya, tsena ngamharayo ndrondrondro, mana ridungu ze interview zahe mwananyasi ngwadjala ka clair, kadjala ya mndru, kadja sukuma mndru, sha hamba eza mhundra. Halafu, hadisi ya hangu, ne fikira hangu nakaupara ndo ukaya, naam, pvanu baadi ya raka harumwa ntsi zindji raka ufanya misomo, apvo sirikali zifanyao ne ilo harumwa ntsi yahatru, ngarizidjuwao. Sha ndo ukaya, pvanu idjo kirike wakati rifanya mpango unu, ngapvo wandru wendji wa sirikali waridungao, wadungao ze ndrongoo zinu waishiyao, ili wahundre, au kaika Mungu ushiliyo mipango, apvo mndru hundra fikira. Sha, holiho, insha Allahu, Mungu adjaanlie ke ngwaridungao, ukari weshelezeze ukaya, pvanu, eze ndrongoo wafanyao, mana zinu ngwakopeyao harumwa mahala waziwona, hau wazishiya. Sha watsidiwaze ukaya. Par exemple, ngamdjo towa mfano hama nde ntsi ya Egypte. Mohamed Hosni Mubarak hakana ye Egypte maha 30. Sha, eheli yakanayo ha calmer situation hamwe population tsi pia, haina raia hakahundra mna shibaruwa yefanya, yehundra ze haki za kihahe, be isho pvala ngu udjoka ukantsi pvala hata, bon, be isho hadja wa msisi wa tsi harumu baada yafanya maha 30, sho mwe, eka ya raia hadjuwa kutasi haka udjuwa pvahanu yakazo so henda hata riziki yahahe. She problème rilo nayo harumwa entsi, ndo ukaya raia idjuwa kutasi katsudjuwa ngudjikazo henda ndapvi. Ani, mna ntsi nge mtiti, halafu ngwandzo wakopeye ndrongoo waziwona mahala, sha kwatsushindo zonesa enamna ze ndrongoo zikofanyishiha. She nge pvanu, wakaukopeya, hama nde ze ntsi iho, heli wakauona. Sha lewe raia, eka, auka, o mahala raka weshwa tsi pia ngapvo intégrale heli zipvira harumwa entsi yahatru. Intégrale. Sha, izo pia maraia wakauona ukao nsamfu, be ika mndru adjuwa pvo tasi, kadjangwa hahidi, hau hapvamrushe hitswa, hau haviole mwana, hau hakauyeshiha amani na usalama. Sha ezidjiriyo harumwa entsi ya Komori, izo riziono mahala wendji, sha, nwa, ani rikandza risheleze ila sirikali ukaya, ze ndrongoo wakopeyao, wafanyao, mana kwatsidunga sharia, sharia wabongo wa shirumao, isho kwadja shisoma pvahanu, ngwadjali hata ufuku wa leo unu. Tsi bahati tsikahuzisa mudai haki Ahmada Mahamudu, basi le suala nakamuuzisa apvo, tsimuusa uka, epvanu hata nyinyi mamudai haki, kamtsina droit wa udjuha, ani, ula mahakama mfanyao hazi wiho, kamtsina droit wa udjuha mdai uka pvanu zidjiriyo zinu karidjazisoma pvahanu. Kweshiyo, sha ndo ukaya. Ukari ndo waishelezeza ukaya, insha Allahu, kuyakana umuri mle wa urumaezi, hama nde maraisi warabu, no waroha, waroha, rawandza rakwadjandza waroha. Au kuna utsogeshe ukaya, maulu, ze ndrongoo zinu, ze haki zinu, ngazidjokandza ziredjeziwa, wadjokandza wahimisiwa, wauzisiwa ze haki zinu zontsi pia. Wadodunge mipango yinu, wishiya, yo ndo fikira hangu nakaupara ni ngone, zokaya matso continue, sha ndo wakopeye, izo waona, wadofanya neze ndjema. Ngaritsungo vungwe maraisi sha ngapvo ila responsabilité tsena yahe owandru walo dingoni mwe maraisi. Haukana mwishi ya cheki, hamba ukana, ye kadji directeur, ye wandru wakana ye zidjana, Ye kadji, ani, ye udjua waziri, ikao nde amnome. She zadunga apvo zo katsuzidjua. Ele wenu procureur wahe jamhuri. Wamba ukana nguparo ye maraiya. Waende vers mahakama, ili wakana uaminifu wa mahakama. Nde mahakama yao yaho Wakomori wontsi pia. Leo nu mndru ende harendwa nayi. Badala ya ukana uhifadhwi raiya, zitrendwa za kidjifudjara hama ndizo, sha leo ola yamba ngurendwa nayi, nde ende harengwa yafungwa. Ngiapvo kweli, ngwaparao ye maraiya wende harumwa mahakama, ngwaparao ye maraiya wakane uaminifu wa mahakama. Tsi nde namna iyo, tsi nde namna iyo mana, pvala juzi rishiya discours zindji, Colonel Azali yakauzamba pvala ukaya, ani, wandru walo harumwa zila kamili ngwao harumwa ze amri zahahe. Ça veut dire, ye nde chef, udirige, ra mahakama, raheni ndrongoo zontsi pia udone ze ordre, za ukana mwende djau, na mfanye djau. Yapvo ende ula udhwamana, parce que ndi, riono harumwa yezi zapvira zahahe, angu bahati kadjafungwa. She mara, mawaziri yakanwao, wafungwa, prison wontsi pia, ça veut dire. No ngaridjuwao ukaya, ze mali, ngaridjuwao mawaziri wendji, wakahula duwani, wakahula, uka ze mali, utsi ndo wakahurumia, sha zikaurengwa, Azali yerewa. Hadja, halafu yezi hisa, wo ndo wahundre bahati mbi wafungwa wowo. Sha toujours, oliho heze discours yazionesa. Okama ni maudu nde heli yo iyo. Kama tadinu tudanu. Heni ze, izo mndru yapasa udjolipvwa, yapvo leo si ngarilindao maudu wedja daula ya haki pvanu, kena kaukirika hari Azali katsulitswa mahakama. No, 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 iyo hadisi ya ndrabo. Iyo ndoko, omhamba tungo ndujiri. Sha mimi zo nakandza niwonese ndo ukaya, ngaridjuwao ukaya wandru walo harumwa ze wizara ne ze poste zontsi pia, wao ngo wa dicté wao. Wao ngo wa dicté wao. Yapvo eka mndru heza za déraper ndrongoo yapvo idjo kiratolwa hula hazini, apvo halafu ngo mndru ngule ndzo hitswa, haila poste yanikiwa, yarudi yalo shefu mwema, yatwaye iyo ze amri yanikiwa one ne mfaume wahahe. Voilà. Marahaba mendji mwananyasi wapara waonesa ye fikira yaho. Ngarengao mrongoo rinike mwananyasi mndru adjina hauka, o wandru kwatsurantsi upara. Afwan, ndo mwambia no kana usiku wa leo inu ngasi harumwa mada ndzima bahi, nde mada yahe mwananyasi Désiré, ikao ngudjihundro ho magobani makati yanu, baha oze hamba eza muhundra, hamba ze taabu ikao nde za muhundra, haenda avurizulwa nele jeshi, harumwa pvahanu ikao tsi mbiyo yakaya. Eza dunga apvo ndo uka ende yatwa prison, sha yatsi hifadhwila. Na hunu madhwamana he ntsi yahatru wamba ukana amani ihala dara pvo ntsi dju. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Mwanama Badrudin. Assalamu alaikum. Naam, ngasina sina ndo bikozi. Alaikum salam. Ngasina sina ndo. C'est toujours Dalian. Non. Désolé, Hoka, je te prends un peu de temps. Ça, c'est la première fois que j'assiste à ton émission. Endelea. Ah, oui, mais haku. Endelea, endelea. Mais, kandza nihwambiye hukaya. Naam. Azali ye namna djono na nvuu. On est tous ici. Hein? Des petits comme moi, il y en a plein. Basi, ngudjo roha reka handza reka kadjandza. De un, pour commencer. Non, Hoka, il fait la force. Mais moi, je connais les Comores. Je le connais comme ma poche, hein. Mi henda deux fois par an. Donc, ça, de ce côté-là, Azali kana utrawa. Yo reka opposition, reka tsidjinda wapvi, kwadjantowa, ngaridjo mtowa si wana wa Komori. Hata si. Namna unishiyao, mi ndjazalwa Ngazidja. Hata, sha udja unu 12 ans. Naam. Kudjazalwa Komori. Mais après ça, mbapvi nakahandza nionese, mwanama Badrudini, hoka endelea, endelea. Wahi natimizi. Ndo ukaya, si ma Comoriens, il faut qu'on soit solidaire. Endelea. Bon, okaya, odziro liyo, ndo ukaya, Mngazidja, ye handzo trende, no ta utsingo, otsungo bingoni. Et ça, ça marchera pas. Enfin, tsi Mngazidja bahi, Mkomori. Mkomori, yani, Mkomori. On ne peut pas fonctionner comme ça. Naam. Leo ehikaya kweli, ngaritsaho révolution. Haya, Wandzuwani nadjuhe, wallah mhula pviyo kaya, ngaridjo udjihundra wana madjana mangapvi, rise ya Azali kana urésister. Hata Bob Denard, il est arrivé, moi j'ai suivi l'histoire, mais Bob Denard, il est arrivé avec 150 militaires. Nous, on va arriver à 300, 400, 500 personnes, voire 1000. Azali kana ushinda ricontrôler. C'est pas possible. Yo nde hali, namwangalie révolution. Là, France 24, leo, wakautowa ya Ben Ali, Ben Ali. Il y en avait pas plus fort que les baltrésis. Na pvo wao, Wao kapvadjaka waka foro raha nao. Moi, je fréquentais ces nièces. Je les fréquentais à Paris. Ona. Wanu manièces wa Ben Ali. Ben Ali, e manièces wa Ben Ali. Moi, j'ai servi tous les chefs d'État africains. Je les ai servis à Paris, à Paris. Wallahi Badruddin. Ngamhulapvio jusqu'à le roi du Maroc. Ne mwana wa Kadhafi. Na pvo kapvatsi yaka plus chiante raha ne mwana wa Kadhafi. Oka pvo ye hudja, eka hadja, ye hudja halilia. Iho mimi nakahumlisa mimi, habakisha yapvo hata haroha hendzahe, eka hendzahe hende habakisha iho hata haredjei mpaka 19 heures. Marahaba mendji, marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi. Wabaze, wabaze, marahaba mendji. Wakati yo wambe hukana mbuwe. Marahaba mendji mwananyasi, ngodjo rongoa mrongo ha mara ya raru hukana wandru kwatsura ntsi hupara, wandru ngwao wendji, na uhundre bahati hupara ha mara ya handani ni mara mbili. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Allô? Allô, allô. Mwananyasi ngarushiliyao. Salamu alaikum. Ngodjo ziya internet, udunge telefoni, bapvo ngodjishiliyo ya mwaretu. Ayi, mahala liyo kapvatsi télé. Nde internet wewe, ziya internet, udunge telefoni basi. Bon, besa mdjo ulinziye nipare ntsena, ba mono, no, ntsuja za barende. Utsipare, tsopvunguze internet, uridunge ka ngorishiliyo. Naam, ngarushiliyao, basi dasi nando. Marahaba mendji, e mwananyasi ye mawasiliano yatrawa, hukana hapara hakaudunga ye internet, haina mndru djo para pvanu ngurongoa mrongo, na tsidunge ye mawasiliano yahe ye internet. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baraza masi wa sina sina kwezi. Naam, mi pora Djohari ya Mkontsi la Courneuve. Mwananyasi Djohari, ngodjo nike fikira ya. Ala tsikodunge match, tsiko apvara pvuna kondja ngo mpango ni shemba, pvitsishiya kwamba Désiré harengwa. Wanu wandzorele wane hadisi. Ze ndrongoo zilo Komori. Azali no wandru wahe, il s'en foutait, mndru yambe, yatsambe, enu djorongoa ngudjorenga nya mtru mbaba, wahangu yatsidjorongoa tsena mdérange. Odjo kwamba ola fungwa, ola kadjafungwa katsina haja nizo. Yo ni ya mwando. Ya pvili, ye révolution, yo henda Komori, Hamadi bwana yamba ho 1000, 2000, 3000, ça marche pas. Ni nde mongoni mwa wandru wamba kama leader walo hunu kado kuma mission yaho watrende Komori. Ça marche pas du tout. Non. Ingia bondri, ena mndru ye ure mwa Azali, ulo Komori, ulo hunu, wandru wado kantsi yeshela Mnyezi Mungu. Yeshela kandjo hundra dhambi katsi wa mu. Andjo hundra dhambi katsi fendjao. Yo tsi ndjema babudu imi mdjo ye umdjini hufungwa no mdjini hatru. Yapvo Azali ngudjo kapvata dja Ben Ali na wala ta 30 ans, 40 ans, 50 ans. Ngarano hadisi, parce que wawo kwatsina haja nizo. Wawo ngwadjuwa uka zo ndjema. Président Azali yatowa aya 10 harumwa discours ndzima. Ye nguzidjuwa mro, ne ngufanya zo andzao. Mkidja, yetwamba ka wandru natso hamba, ngwadjo kidja mau. Ingia bondri, mimi, e solution ngiyo ndzima. Kapvatsi ndrongoo zo undjila wandru, kapvatsi zo ndrongoo zo renga budu ko, ko, ko. E tsoni, wandru watsoni zo. Amba ya wandru watsoni zo. Indri, nde ma GPN wala, nde ma gendarme wadungo ndo midjini wenda we arrêté wandru. Wadorengwa à la chasse, ama nde majeshi wao Mali, watulwa mabombe artisanal, wala wadotulwa magayonja, wala hula djungwa si hao, wandru wawono ro wazingare, wapviri wende mitsamihuli, wadjuwa ka ngwadjo koredjei, wandru wazingare ndziani, wawauwe, wandru watiniye pétard, wandru wa, ani, on s'en fout, ka wafwe majeshi wao, au wakoza. Yeni shidjo kutunga, wandru watena anera. Ye raisi wa daula Azali, ni wandru wahahe wake waharamba. Mwananyasi Djohari, mwananyasi Djohari, karitsufanya appel à la haine. Sha, ngarandzo rekebishe ye zidjiriyo harumwa ye ntsi hatru. Ngarandzo rekebishe ye amani yahe raiya Mkomori. Karitsufanya appel. Sha izo randzo rambe. E mwananyasi Désiré harengwa, hapare mahakama ya mdafi, hapare muhuu wa le jeshi, yarekebishe ze ndrongoo ikao baadhwi ya majeshi ngwazifanyao nayi, sha hunu kinyume badala ya ukaya ya hifadhilwa, leo zila yahamba, zidja ngizo adjalahe, iba pvanu upande waho, na hune maraiya, e madhwamana wa daula, ngwamba ukana e maraiya ngwao harumwa sécurité, kapvatsi insécurité, kapvatsi tabu, ye mahakama ngayo yahe maraiya, eba ne amani ivumbulwao ukana ihala dara harumwa entsi hindri. Ye amani ikao ndo ivumbulwao. Pvala ka walo, ani, ntsudjuwa ka usoma mbapvi ze ndrongo za Hitler. Samahani, ha? Ntsudjuwa ka usoma mbapvi histoire ya Hitler. Hitler wakati yakandza dominer uma Allemand. Ndjadja dominer Europe ne dunia. Pvale yetso hadopvira ndziani, yetso na fikira sabu hau pvala, hama bili, hakantsi hari mbapvi yena wanga do mwandza. Ngono, hapvira uno ngwafanya ndrongo pvanu hafanya, yo nde système ya Azali. Ya uno nuku watsina wende yazine. Ya uno langu harimwa matare nde yarende. Yareme ani pvale ndi, no to discours hanyanyika na rike pvadzima na mdje, na mfendjao, na mfendjao. Il est de la même système, enda tsahe hadisi ya Hitler, au début ya kodja coloniser wandru pia, c'est la même système ya kodjifanya. Ngiya pvwa ndri, eka mwandzo ukentsa pvo ndo rumia page 5 na article 22. Kanisa pvo na Mahamudu na El Arifu, ha? Mdo shindana na Mzimba. Ambilwa ka Mzimba katsuzidjuwa na yako sutena Azali. Ambilwa ka kupokolo katsuzidjuwa na yako sutena Azali. Ça marche pas. Ça marche pas du tout. Ngono, kwatsina haja na wandru, wandru watsike na haja nao. Eka huwa mndru mumbashile bawe mwikoni, humuwa, parce que le mndru mumbashile wola, hanikwa mapesa yadje yahuwe. Engo, amhambo pour finir. Engo djuo, e majeshi wala pia pia. Wala pia, wala conseiller ulode na Kiki, mzungu wola, yatowe idée iyo. Wala pia mna mndru nge garde corps wahe mwananya. Hawapara individuellement, hawambia ka pvanu djuwa kama Salim Swami Yusufa Djihadi, amdjo kaza 500 000 na udo msurveiller. Hardabu ka uhapara Yusufa Djihadi bavuni, udjo ka mswamini Fakri Mradabi, amdjo nika 500 euros, 500 000 na udo msurveiller. Wala pia mna mndru mtso surveiller mwananya, wadja wazidjuwa pendant 2 ans, 3 ans, wadjunga harumwa piège de mana ka kapvatsi mndru subutu rongowa. Kana mndru tsamba nirongowa, we ngudjo enda hambe. Nirongowa ngudjo enda hambe. Yo nde piège Azali ya watia, e ya konike fikira iyo, ndo la conseil wa Kiki mzungu wola. Marahaba. Ngiya pvwa ndri. Marahaba. Eka kama mtsu mketsi na article na mketsi nizo ya. Marahaba mendji mwananyasi Djohari randzi dayiho la Courneuve. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasi ndasi na ndo pvikwezi. Fanya, zamati. Naam, ngasi ndasi na ndo pvikwezi. Ame tosha unu nesi. Na mwananyasi tosha randzi dayiho nisi, udungu e mada ya leo, ne zidjiriyo, na haina yamba tsi ndizo, na haina yamba mbi yarendwa, ngodo hapasho moto iho Magobani. Na hunu madhwamana wahe daula ngwambao ukana amani ihala dara. Upande waho, ndizo ihala dara, e démocratie kantsi, e droits de l'homme ngezitehilwa harumwa entsi yahatru, e maranya wa Komori, ngwana uaminifu ya mahakama, uliho nde zidjiriyo. Mimi, salamu alaikum. Alaikum salam. Mongoni mwa usikitifu nilo nuwo, usikitifu wahe mwananyasi Désiré. Ikao, akahamba ngudji hafadhwi, eza muhundra, na zikaenda zake ajali yahahe maskini. Apvo nge mndru nguono ukaya ze ndrongoo zilo masiwani nge izo ndziro. Ukaya, mndru kasudja ngudjo ka utalanda ovi. Omndru yakaulazimu ke yahafadhilwa, wandru wao watsundwa, wadjula, ewanu mkambe ngazamba rendeni, hamde yani, baishi wa konto akazano, ndabambe ndo yakandza fanye kudeta we, ndo yaka ufanya, watsodjuwa mkaze ndabuambe ndrongoo. Rahano ukaya pvo, ezilipvwa za kaudjapvo. Naam. Uka wende wa mrenge ndo mtrie Magobani. Yapvo nge mndru nguono ukaya, zinu ngo hakika Mwenyezi Mungu, tsizamba, ngamtsodo zile dje ukaya, ntsuona mndru ya, mimi ntsushangaya, ikande ezi ya Azali, ikaurenga ndru yofunga. Ekiyo ushangaza nde kamto wanadamu. Izo ntsina ula uredjele, tsina paro kana suala pvanu, niketsi mbali suala iluka. Ekiyo ushangaza, kamto wanu. Sha ye kano funga, ayo mi ntsushangani, nande zadjirize. Apvo nge mi tsikandza nambe ukaya, na ritsodo kapvo Mwenyezi Mungu djumwa na Mabadrudin. Ba ngandzo na mnejibo, she mnejibo wa Mwenyezi Mungu, wonde wa kweli. Sha le za dada apvo, sha le mnejibo, ukani mnejibo djo kaudja, ongujiba, hasibabu Mwenyezi Mungu. Ndeze duwa, ze duwa djo kaudja, zo mizo kapvatsi, katsusa mnejibo tsena. Apvo nge mnaombe Mwenyezi Mungu, na mndru nguono ka hakika, masiwa yangamia, entsi yangamia, na ndeza unde mwananyasi Désiré. Mndru nguono. Kama ndeza unde mwananyasi, mndru wa Samziani wa Batidjau, nde labda lane, na Kaisani, upia warengwa, wahafadhilwa. Sha kadjaka udjo kamgusha nda yarengwa hata yapvewa Msumbiji. Yadjaza yambe, amba Shadary ngafulwa prison. Apvenge mimi ngamtowa usikitifu wangu, na womba Mnyezi Mungu, ka Mnyezi Mungu ngudjo wahifadhwi. Wandru walo mo prison wontsi pia, ola Sambi, udja, mndru ngono hama tsi Désiré waye she, sha unu haina mndru yendo prison, yenda yarendwa zitimbi, eka haroha pvondze, hadja hamba izo yeza muhundra, hama ngodo radi tsena haredjeziwa, hende hafanyilwa lavage de cerveau, hafanyilwa torture morale, hafanyilwa torture physique, no ili yatsisubuti habwe hanyo. Riwono wandru wendji nga ma journaliste, ikao waulawa, riwono maraiya warengwa ndo waulawa, riwone mwananyasi wahe daula ya haki wa Shintsudjini, izo yarendwa mde, yadja yazamba, yarudi tsena zenda za kadjalahe, riwono mwananyasi Saleh Asumani, riwono wandru wendji. Hama ye sirikali ngandzo imate, ya ukana pvwatsila we mvushe, ya ufudjari, ufanyilwa ni baadhwi, ngaramba wandru ni baadhwi ya mamiliteri yaliyo harumwa ye ntsi yahatru. Sha unu eka madhwamana hawo wazidjuwa, badala ya upinise, hawo ya upitsa harumwa conseil de discipline militaire, hama ngwarudi wapara wala wandru wasubise ye mabaya yala, wende warudi tsena wandru wahundrwa ni adhabu hama nda ila. Hama politique de terreur. Sa riwasula harumwa daraja, eranya mkomori nge bidiyo, beishe ngufo, sha utsi ya zeledji. Iyo nde randzo ribaliwe makati ya mwiso yanu. Iyo nde maana ikao, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Au kalami, mi ngamweshelo ukaya, rimeshi ezi ya Ahmed Abdallah, ya kana na mercenaire. Sha zinu kazidjaka udjeri. Mwanadamu wadjitamka, yambe uka pvanu, utwamba mbasi lengwa, pvanu tsi katika gendarmerie. Mbaso mite na djari mwende yafungwa. Pvanu tsi kati lengwa, tsi kati bewa mde. Mbaso djari mwende yafungwa. Pvanu tsi kati lengwa, tsi kati nani. Mbaso mwende yafungwa. Yo nge onesao ya alama za sirikali ya goti shangu, ya sirikali ikao nge onkara, sirikali ikao, mndru katsongeza yandzao, sha ili ze ndrongoo zahao, wandru mwandzo wake malakali muluku, hasi ituna sho wenga. Marahaba mendji, mze wahatru waonesa ye fikira yaho, ngarengao mwananyasi mndru adjina ikao haripara ye makati yanu, mwananyasi Said Ali uripara randzi dahunu Paris, ili udunga ye barnamaji yahatru, hapvo yakana hudunga mpango randzo mwando, hata mwiso. Mwananyasi Said Ali, salam alaikum. Alaikum salam. Naam, habari za masihu? Salama, alhamdulillah, shukran. Hudunge barnamaji randzo mwando ngamfikiri, hata makati yanu. Ye amani hala dara harumwa entsi yahatru. Hulawana ni madhwamana wahe daula. Sha hunu haina raiya ikao, nde yahambe za muhundra hawezo ndo nayi, ngudjihundro wa magobani. Ye demokrasi, ye ntsi yahatru, yo nde ntsi ya mwando istehiyo demokrasi, hulawana ne raisi wahe daula. Ye droit de l'homme, harumwa entsi yahatru, ngiyo na ye place yahayo, ye makati ya mwiso yanu. Ye procureur wahe jamhuri, nguparo ye maraiya nane waziri wahe mahakama, haina raiya udjohundrwa ndrongoo, yadjidirije usoni mwe mahakama, haukana iyo ndiho pvwalo haki yahe maraiya pia. Huna mwananyasi Désiré, hahibwa na le jeshi juzi, hende halatsiwa msiruni, havurizwa ndziani, hadja hambe za muhundra, badala ya ukaya hifadhilwa ne mahakama, eza muhundra ndo uka ngudjihundre magobani makati yanu. Upande waho mwananyasi Said Ali, wo udjo weleza ndrongoo hama nda zinu. E amani ngo amini yakana ihala dara harumwa entsi yahatru uliyo ndawe? Haudjibu ye masuala mararu yawo, surtout nde la Désiré, parce que mfikiri be selo, yo ngiyo muhimu wandru waitaraja mumbali, ile buhuwe. Upande wa Désiré, ngamfanyo kaya, yeye waye pvahe hafanya halali. Endelea. Kazi muhundru, leka kazi ya muhundra, sha hafanya halali. Parce que ngaridjuwao kaya avant ya ushemeza ndrongoo hama nda zila yazamba, ngaridjuwao kaya pvala déjà, pvala nge harumwa infraction, eka zona. C'est-à-dire? Parce que pvala kafanya mishambao, diffamation, tsi ba diffamation kaifanya, c'est sur une autorité. Tsi ba ila autorité, ngaridjuwao kaya yo nde ardhi. Donc, yo tsi autorité nga. Donc, mimi tsono kaya, Monsieur Désiré Kafeli hakahandza kiplase. No haki wahahe, wa kibinadamu na raia. Ibidi ke quand même, yapvo yadjuwa ko tati, hadjivumbiha harumwa mabehewa yaheze haki izo, c'est-à-dire, soit gendarmerie, soit la police, soit CODEF, yaonese kama mathalani haka koza. Malheureusement, kadjarenge décision iyo, kadjarenge décision ya udja dénoncer. Donc, ya uhakika mhuu, avant, amono kaya Désiré, eka kadjasoma droit juridique hata hamdru hamconseiller, parce que la tsi nde hali kamdru ngudjonesa ndrongoo zafanyiwa ikao kazidja filmewa. Yatsambe za muhundra. Yatsambe za muhundra yeye. Mwananyasi Said Ali, yatsambe za muhundra, ani, hwamba eka zo ndrabo, eka zo kweli, eka ze kweli, yatsambe za muhundra. Eka zo kweli, hata halata. Parce que malheureusement, hama nde hali iyo, Neka hafanya ndo démarche iyo. Baada ridjo kambi sirikali mwandzo wa djauni. Sha hadjo djaunambia tsena. Ukaya, sha pvanu mimi tsi déposer plainte harumwa ye structure ya Mitsudje napvo, ye plainte iyo itsoka zwa karo, halafu ngamdjo zambe, hadjo kana haki. Pvanu mimi tsika tsende o gendarmerie, ye plainte iyo itsofanywa sans suite, hata Mwananyasi Désiré, mwananyasi Désiré, mwananyasi Désiré, mwananyasi Said Ali, mwananyasi Said Ali, mwananyasi Said Ali, ngaresheleyayo, kangapvo mwananyasi, harumwa emezira la niyo hudja, hazingarwa ne polisi ya twaifa, bahari hako ndziani, kadjastehi ye couvre-feu, hapvehwa polisi, hende habubulwa, ndro, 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 hata hatilwa kuro harumwa muhono, haonese namna muhono wazimba, ye hazamba ndro kana haporte plainte. Haporte plainte, haporte plainte, hende mahakama mara ye waza, hata ola mapolisi, wamba ukana ndo wamuwa, waparwa, sha ye enquête kaidja aboutir hamba pvahanu. Kaidja aboutir, hadja haka ufanya aide, haka upara appel, usoni mwa Komori, wamsaidiye nde atsahe dzihiro. Eba ngono yokana, haonesa ndro, yokana haporte plainte, haulawa, haonesa muhono, haulawa, tsena haonesa ndro yokana, hende mahakama no hende hata, hamba hende zaho, ba, owandru rapara kwatsu hudja, ele ngwandzo ike mwananyasi Said Ali, ngwelezo yokana raiya Mkomori, udjo ka urendwa mbi ni majeshi, ngwandzo hende mahakama nda porte plainte, na ngodjo kana owaulawa waonesa, waporte plainte kazidja waliliya ndro. Uliho ndawe? Kwa ndio muhimu. Muhimu, monsieur Badou, mi pvangu tsone mwananyasi we kwa kweli haka hakoza ndro ngono rimono, sasa mwananyasi. Haporte plainte. Haporte plainte, mwananyasi kana, namdo hakiswa, ni haporte plainte. Hafanya droit yahahe en tant que citoyen. Parce que hama ndeli yahamba, uliyo kayarenge shono ndesha, hende harumwa zila insistance. Malheureusement, zila haki za kibinadamu ikao si wa Komori zila hasi yapvo, wanu mahakama yanu, wende wamwaminya. Na kwa hakika, sha umwe, ye mwanadamu waye il est civilisé, ye mwanadamu waye il est éduqué, ye mwanadamu waye nge hahundru hindri, nge faida ya hundra hindri, mwananyasi Said Ali. Nge faida, ye faida, ye faida, mwananyasi Said Ali, mwananyasi Said Ali, ye faida ya hundra hindri ni, baanda ya hende ho mahakama, hende porte plainte, yatsutwa manani. Ye faida leo yapvo hindri ni, na riwono mwiso yokana, hazamba ndro yokana, hamenasewa tsena ni baadhwi ya majeshi. Riwone mwananyasi Aluali, hende hahundru zila, hahundru, hambeza mhundra, haparo mahakama, hende haulawa, hamenasewa, riwono mwananyasi journaliste, Tufe ikao, hakaya, hende hamenasewa, hahumiliyewa, ni baadhwi, ni ma officier wa he gendarmerie, ikao hende hamenasewa tsena, hata wo hadja zahe, harudi haredjei. Ye faida ikao ngo iniko yokana, mndru yende harumwa mabehewa yao. Na haina usiku zitrendwa manda zinu katsura ntsu djira harumwa ntsi yahatru. Mwananyasi Said Ali ngudjo ka ureleza dje yokana, leo inu, yokana ndo mahakama. Badala yoke mahakama nda hifadhwi raiya, she mahakama nga hifadhwiyo ye militaire. Yapvo mndru ngudjo ka ondo mahakama dje, mndru ngudjo ka unika uaminifu ye mahakama namnadje mwananyasi Said Ali. Eke zatrende, kazidja hundra shawiri, eza hangu mimi wadjo ka hundra shawiri dje. Ureleze ndro mwananyasi Said Ali. Pvanu ngarelewa ukaya ngapvo défaillance harumwa mahakama. Yo anu sarelewa, sha yo bahi ye citoyen waye, yatsike hama ndawo, hafanya ujinga hama ndawo. Donc, hama ndizo hamba, wananyasi ikao, zinu ngo zinu wazionesa ze daraja izo, kwadjadjibulwa, sha pvo ndami nawe pvanu hakika, eka mndru arelezo ke mahakama ngawo mayi ngazo kubali. Hahindri, de ze témoignages izo za plainte, tout ça. Sha tsi andele ndo kaya, oba tine dio watu ke civilisé, parce que hawa yandu kao warumao sharia pvao, watsidjona maka, sha pvala mimi ntswami yapvo wamia. Donc, apvo tsi andele tsoka ya Désiré, Nisamba Désiré ba, nisamba wao, ba ni ali wali, rolo se, wao, mashana kwa Désiré ukaya, zila handa, zila kazireba, parce que nge bidiyo, utsione mndru hafanya nayi, ba ufanya nayi, ngoni soka ngo mstaarabu, ibidi untshe hula nde wa. Halafu ngadje masuala mara wa yavuga balo mwando. Endelea. E amani ngiyo, e amani ngiyo bo bado. Endelea mwananyasi Said Ali. E shaya ngapvo mna tremblement. Donc, ubitana huzisa, ye si yahatru kweli ngamstehiyo ze kanuni za droits de l'homme. Ngamzo sipina nde ukaya Komori, Komori, par rapport à heze ntsi, wallahi karitsi harumwa excès, harumwa bafoué droits de l'homme. Hunu Farantsa wafungwa de nkado ntsanu. Hunu Farantsa riyo hunu. Hatafsiri. Na kuna doka hunu ngwaona mali, ngwaona ndri sha wafungwa nkado ntsanu. Ne parlement ya Strasbourg. A question ya droits de l'homme. Donc, naridjoka harumwa ze ntsi pia. Question ya droits de l'homme, ndo hama mahakama. Kedja paro shinda ya kane. Sha Komori hakika Mungu. Ze prison zahatru ngizo fauchées. Parce que karitsina utadjiri, sha kari pvala kadjandza leke. Marahaba mendji, mwananyasi Said Ali, wakati upviri mwindji, ngodjo rongoa mrongoo ha mara ya pvili, hauka wandru kwatsurantsi upara. Sha uliho nde mwananyasi Said Ali, ye amani haladara harumwa entsi yahatru, uliho nde mwananyasi Said Ali, ye droit de l'homme nge stehilwa harumwa entsi yahatru, eze haki za kibinadamu ngizo. Na uliho nde mwananyasi Said Ali, e mwananyasi Désiré, harende nayi. Wenda arengwa ne le jeshi, yenda avurizilwa ho ndziani, yarendwa mndru tsi hindru, harende nayi pvo yahamba eza muhundra ho ndziani. Iyo nde haki ya mwananyasi Said Ali, djapvo kanga pvo baadhwi ya wandru wadji, wamba ukana hafanya ndro pvo yahamba, sha uliho mwananyasi Said Ali nge lazimu, haina udjo hundrwa ni djazila, yapve uso ye mahakama, hauka hendo hendza shawiri, baishe kana uhundrwa solution, baishe kana uhundra ye haki yahe, sha mndru natsohenda ili arumie ustaarabu. Mwananyasi Ripara, salamu alaikum. Alaikum salam. Barzan si wasina sina ndo vikwezi. Abderemane ndangu Marseille. Mwananyasi Abderemane, ngudjo rikaye ye fikira yaho, djumwa ye mada ikao nde yari hantsi pvanu, eza hundre mwananyasi Désiré, ngo magobani randzi juzi, djumwa yeza muhundra, nana wadjau, hunu ye madhwamana wahe ntsi yahatru, kwatsurantsi uhabilia ukana ye amani haladara. Haina usiku, kapvatsurantsi urende ya zitrendwa za ki utaambifu harumwa ye mabehewa ya kijeshi, reka polisi, reka nde gendarmerie. Na hunu, baadhwi ya wandru ngwambao ukana amani haladara. Upande waho? Ndo kamba iza mazapvira wa mese Badrudini, wahindwa wana nkondo harumwa mahasaba funtru moja, wakotana maretu. Sa pia nyoni mwi wana wenu rongola mankondo ya Facebook. Wassalamu alaikum. Eleza fetu wantru waelewe. Nkondo ya Facebook ya nyoni mwi wana, nkondo ya Facebook. Endelea, endelea. Tsuwambia mba, wahindri za mazapvira wa wana nkondo harumwa mahasaba funtru moja wakotana maretu. Wabu ya nyoni mwi wanao, nkondo ya Facebook, da gutu kasi na tafaide tsoko yontsi. Basi eleza, eleza, ya lazima nilifanye, aribadilishe modèle wangina, raharumwa Facebook, wao watsofikiri, watsoleza jeje. Solution wao sijua, mese Badrudini. Ah, nambia, nekatsi ijua, nekana ko ijua, natsuka tsirongoa. Utsojua urive, mana au rani sitse tu. Non, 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 solution wao sijua, be yani kutsa urongoa, usije ndo ula wajao. Ah, basi, urinani sidzie, urinani sidzie, toyo lazimani. Wora yana jau, wora yana jau. Tsojua urinani sidzie. Sisi na solution, mana wara yasi, ngamtsu wangira bela kusami wambe kuba inu nkondo ya Facebook mana yasi, mana wasi, inde yatru wami personnellement, inde yangu nilo nayo. Ndo ukamba nihupve furswa, urongowe zaho ziutambishao. Au urongowe zaho fikira. Au urive zaho fikira. Wasalia, fikira ndo kama namngia en action. Ringie au wangina wangie, au ringie rontsi pia en action. Wami safaro la tari ya ntsanu za Sambi. Wao ndo wala fedha ya Sambi ngizia. Eleza fete, eleza fete. Pvanu, ra question ya Sambi, au ra question harumwa maesha jimla ya yentsi yatru. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wa Facebook FM. E mwananyasi ya para pvanu, mwishiya izo ikao ndo yahamba, nizo ikao ndo yakandza yambe. Yapvo nyi marainya, ngaridjo mrantsini nyi marainya, muyelewe izo mwananyasi ikao ndo yakahamba pvanu, sha ha bahati mbi, ha bahati mbi, hama, hapara kadjatowa solution, hapara kadjaeleza izo ikao nde faida yari hantsi pvanu, ha faida yokana Wakomoro ntsi pia wahundre faida, sha hafanya izo ikao ndo Mnyezi Mungu amdjaanlia, pvanu, si uka utrengweni wontsi pia, sha uka utrengweni yo kaika sawa, haukana eze rangezi ya zindji, nana ukana, haina mndru. Ye udjoka utrengweni, sha itsotso, eke tsongo za kana, eka nungo wa marengweni, ike pvala wandru pia wo sawa, hau haina mndru yetsodjo hamba izo ne masula. E mwananyasi hafanya ye shuwa, ya hunguwa ye mashawiri, ye makalima, na utomboleziza wandru wadjina ye shaya. Almuhimu ngarimshukuriyao ya para rengo mrongoo. Mwananyasi Ripara, salamu alaikum. Alaikum salam, mwanama Badrudini. Naam, ngasi ndasi na ndo vikwezi. Wadisene mwananyo Kadhafi. Mwananyasi Kadhafi, ye amani haladara. Narikubali kana amani haladara, haukana imana ya haladara, wandru wasiswa ziduku. Haina mndru djo subuti hambaye za muhundra, yapvo mndru ngudjuo, ezi mlindao. Upande wahe mwananyasi Désiré, hambaye za muhundra, ngudjuhundrwa magobani makati yanu. Baadhwi ya wandru ngwambao ukana Désiré hadjifungu, haukana pvala hatrahi, hau hakomeya ye autorité. Haukana pvala ila nde autorité, ma militaire, ila nde, ila instance autoritaire. Kedjaka lazimu itushewa, baishe nge tusheo ye marainya. Upande wa mwananyasi Kadhafi. Mimi ngamina maswala mayili mwanama Badrudini, ngodjo zidi msamihi natekeleze yapvo. Endelea. Ngamdjo ukana mwanama Badrudini, tsiparo zamba yapvo kana, haina mndru ulo Komori yadjo amba Azali ze ndrongoo ngazendao ndro, wallahi, tsina umrenga na erreur, parce que inge Komori, nge harumwa ntsi itsona sharia, nguono kabala ngapvo sharia. Shishi ntsabisha mwanama Badru, basi raundre bahati rahadja hunu, radja rilwa harumwa ntsi riono binadamu. Ntsu ukubali ka kweli, pvala Komori wanu wadhulumihao. Eyange yapvo mwanama Badrudini, pvanga mwananyasi ya para djana yapvo, de kamba mpango rida para pvo leo. Iza unda Hamada Gazo zila, wananyasi ralila, parce que ile promotion ridjuwao ralila. Iza unda Faisal ratabiha, wangu walila. Inge yapvo, unda bahati wanu waparo yapvo amba kana zeno unda zenda ondro. Ni tsi duwa mbi, eba kari wambo mguza wahundra, ngesa ila radjona, eka ba wamba kana Komori zeno unda zenda ondro. Mdzadze Hamada Gazo atsodjo handze ke mahakama ya pvire, hau mwananya, hau wananya, ike ze ndrongo zila zirende djize. Halafu ino wakati, parce que pvanu, karidjamba ukana, eka mndru ngutsaho mezi, mbuna me, sha mba tsipare, yadonda ndrongo pvoko, wanadamu wamlaaniyo, ngono, mimi ngamdjo mwanama Badrudini, ino wakati, ye Komori, yadjo henda, ngasi harumwa amani, ba ishe ngamlipvwa 100 euros, mwanama Badru 100 euros, wallahi karafidwa rasa zatru, parce que 100 euros iyo, idjo rilela harumwa entsi ya Komori. Rano djani baki muno, amdjo 2 heures du matin, na baridi ngonene djisi hao, ngamwende tsirumwa na iyo hata, halafu ndjendo djihadaya, na mbari Komori ngapvo amani, ola hafanya nayi yapvo dénoncer. Hafanya nayi, nge ola yenda ya ulo mhono, ya dénoncer, nge hafanyiwa, kukadja fanywa ta ndrongo. Bahi mwanama Badrudini, na rihensi pvapvanu ngapvo wanadamu pvoko, wasaya ani wandru wahoze neri, ngado subuti e para pvo, e djinika faswaha, e hamba Komori zeno nguna zenda ondro, enga zenda ondro na ubaki unu, ngudjuwa ino usiku enda Monaco enda wosa nyungu, iyo haki, e kusi zao Komori. Iyo haki mwananyasi Kadhafi, haukana, ngapvo, ani, ngapvo waona ukana zeno nguna zenda ondro, bila shaka ngapvo washangiriyao yezi, ngapvo walona ze fikira zahe yezi, ngapvo walona maranya, wanduzao walo harumwa yezi, ngapvo aminio, baishe, ngo aminio kana, inu, ze ndrongo zinu, li unu mdumu wa shaba, sha wo udjo amini yani, watsudjo zingara gidi, ukana la, untsi shaba, ngwaono ka shinu shaba, sha watsudjo amba kana sha shintsi shaba, shinu, inu, shinu shuma. Haurambe linu bwe, ani, iyo conviction, ikao kuna udjo wakausa. Nana wadjau, ngapvo janibu mbili, ngapvo wambao ze ndrongo ngazenda ondro, ngapvo wambao ngazendo nayi, wambao ngazenda ondro, ngwaona izo wambao ngazenda ondro, yapvo ngwaona ze réseaux zahao, wambao ngazendo nayi, ngwaona izo wambao ngazendo nayi. Yapvo bese, kedja lazimu rambe ukana, wambao ngazenda ondro, yapvo ngwambao nayi, hau wambao ngazendao nayi, yapvo ngwambao, ani, kabidi hana mndru abakisha mwe conviction ya, sha isha rahantsi pvanu mwananyasi Kadhafi. Izo randzo ridjuwe. Naam. Mimi mwanama Badrudini, ngapvo ndrongo ka leo, ngami harumwa yezi, ngapvo mpango udjo ka yapvo, nisubuti nipare, nambe kana zeno ngazenda ondro. Sha upande wa mahakama, nisubuti ula manga zenda ondro, na singa dona ndamu wa ula wa uhifa. Kapvatsi mahakama. Ngarionao ze ndrongo zidjiriyo, kapvatsi mahakama. Namsubuti nipermete, nambe ngazenda ondro, napvo mimi mwanama Badru, namsubuti mambo hadisi. Mimi hunu Farantsa, namsubuti mambo hadisi, hadisi ya kandjila La Réunion, tsisistaki gendarmerie, iho Farantsa. Wallahi afungwa haremwa na lamanda. Iho Farantsa. Uwenda ni raia simple, simple Mkomori. Ha? Ngiyo Komori djo djiri nda mwanama Badrudini. Marahaba mendji mwananyasi. Marahaba mendji mwananyasi Kadhafi. Ngarenga telefoni ndzima, hwenda mbili, ili ridjo ripare chroniqueur wahatru, haka ngaridjuwa ukana, ngasina muda mwindji pvanu e chroniqueur wahatru, hari amrisha, rinike mndru adjina ye antenne ili yabaye. Sha leo ngaridjo pare chroniqueur wahatru, haka ni mada ya muhusu, ili yadjaribazize ompango. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Samahani, kanga bo wandru wendji wapara, tsinde tsipara, bo djo ni kupia kapvatsi tabu. Kapvatsi tabu, endelea. Endelea, mwananyasi Djohar, endelea. Samahani, malheureusement, bon, ina mkhuste émission, mndru kadjudjibu mndru. Endelea, endelea, endelea. Bon, yo nde heli émission handje stehilwa. Non. Sha ze ndrongo se dali ya ba yambabo, Ubeida pour poser plainte contre Kiki, ha rejetewa. Wandru wendji wa poser plainte, wa rejetewa. Na bo ruono ministre de la Justice hunu wa hunu. Eric Dupont a poser plainte, ntsi ya kisharia. Halafu ani, tsi sert à rien, uposer plainte, nungu djenda wa rejetewa. Ani, kutsina ta issue ya mndru atowe mapesa, mndru alake énergie na avocat. Bon, Malheureusement, encore, ndola mwananyasi msonge ya parapvo, yamba ye nkode ya Facebook. Pvanu mwalo siku akorenga itourna todo wate, nengera wadunga, ungo na rungundi wo. Mwatsu kwamba ubwatama, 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 ubwatama. Ataba. Pvanu zila fikira, zila fikira. Malheureusement, ngarizitabishao, parce que kwatsu trende radjo wadunga, hau kwatsu ridunga ratrende. Ngarela nawe hadisi. Halafu, ani, désolé, sha malheureusement, eza hundra Désiré, hama d'exemple, Ali Wali, Saleh, ya djambe za mhundra, arende dje, ardare djeziwa. Ono. Marahaba mendji. Bon, avant mlonse linyi, parce que ça me fait mal, ho sha wangwa. Marahaba mendji mwananyasi Djohari, marahaba mendji mwananyasi Djohari. Yo tsi mbi ho uka wandru wambe wa critiquer, sha ngari aminiyo ya ukana, baadhwi, ngapvo baadhwi ya wandru ikao, ukantsi makhsus, harumwa mipango hama nda inu, ili wandjiye, watowe wandru harumwa ye sujet, wandru walio, ha faida ya utriya mseto, harumwa wo mpango. Sha inde mana ikao, si uwanisa. Si uwanisa ribaki harumwa ye cadre ya ho mpango, ribakisha harumwa ye sujet ya ho mpango, na haina mndru doro harumwa sujet ikao ndo rilo nayo, bila shaka ngaridjo ka obligé rirenge ye antenne, haukana mndru kana udjo wabale sujet ikao ketsudungana ni ari hantsi pvanu, yadja tre balbala, harumwa, mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ma ishinda mina Shamwini, makuha mara mbili. Mwananyasi Shamwini, upara mara ya mwando, undre batu upara mara ya pvili, ha mukhtasar mufid, esheleka mwananyasi mndru adjina ya djuka upara. Mwananyasi Shamwini, endelea. Mimi zo mimi nakandza nihambe ha utimizi zo nakaeleza pvala. Ndo ukana neshelizizo wandru warenge ntsi yahatru inu mateka, ya ukana pvanu renda na ikazi yenshi. No, e daraja risimbihwao, risimbihwao harumwa règlement de compte na guerre civile. Yo nde réalité. Pvanu hambapvi hambapvi. Mle bangu zinge tsongo nda nyondjeza. Donc, eka wo, kwatsina she imani, sha una la shetwani, sha urantsi. Apvo ngo ngamrudi nikaushiye owanantsi mawatwaniya, waeshelee owana rizayao no wadjao, si risa ridhulumishiha, ritolwa fidiya, izo zipviri, sha reshelee owana ridjao na rizayao, riwatapiliye, ridumize wandru wanu harumwa entsi, riwatowe za kweli na wakati ndapvasa inu, ngamkazo pvanu, marahaba mendji, mwananyasi mndru adjina marahaba mendji, mwananyasi Shamwini, pvo wahundra ye bahati wapara ha mara ya pvili, ili wendelee djumwa izo ikao ndo wakafanya. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, yapvo hama nde anda yahe ompango wahatru unu, baanda risa rwaswili harumwa ye akhir yaho mpango, si upara ola chroniqueur wahe Facebook FM, ili yajimlise ye zadjiri hau rambe yajimlise zambishiha harimwa wo mpango. Ngaripara chroniqueur wahatru, randzi ndayiho Poitiers. Allô? Naam, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari za masihu? Sa, alhamdulillah. Naam, tonton, ngasina muda mwindji pvanu, ntsu mbili na ntsu ndraru, Wakomori kwadjahuishiya, wajimlisa o mpango hama nde anda. Sha rieleza ha amri ikao hurinika ili rinike mwananyasi mndru adjina, yaka karibu hau mkaribu ne yezi, ili yaonese eze fikira zahe, ili rianyise eze fikira. Tonton, usiku wa leo inu, usiku wa leo inu hudungo mpango wa leo, randzo mwando hata mpaka ndapvasa inu, huishiya ze fikira zaho wandru, huishiya eza hundra e mwananyasi Désiré, ulo magobani, bahari hamba, ye kiswa ikao, ya kiswa, hambe kiswa ikao nde ya mhundra. Opvande waho tonton, ye amani hala dara usoni mwe madhwamana wahe daula. Naam, tsidjuwa ka kweli wandru wendji wakautambia apvo na tsoka urongoa ndrongo, endelea. Kama ni yo tsi mbi, haka o niveau ya heshe ninu, inde amba inde ya Wakomori, inde iba Wakomori, ra, wema ro wayi, ro wahezi, ro wasi wahezi, yo tsi mbi. Haka mana surtout, hayiri bo udingoni ka wala, walo harumwa yezi. Washabuiza ukaba wandru ama, ngo washabuiza ngo warendo djize, we papi Komori, ngedjo shinda idjuwe ye mwi wahe Komori, ne mwema. Hauka pvanu, namna iliyo inu, pvanu wandru ngwashindo warambushiwa, ye adui ne, utsi adui ne mwema ne mwi, hauka si wanadamu ngarudjuwa uyo, ye namna ze ndrongo ziliyo, enge apvo yoyo tsi mbi, ukaya ndo renge linyi we pvala wala, walo karibu ne yezi, wo wenyi wedjishabuiza, hauka pvala wo wenyi ngwasingo djirenda djize, wandru ngwawaonao, hauka pvala wanadamu wendji, ngwawadungao, ngwadjoka wala ngwambo ndrabo, hauka ze ndrongo pvanu mndru amba ndrongo mndru atsoziona. Sha ze ndrongo hata wana titi, wo isho kana titi, wazalwa hunu, wo upara yapvo, ngwandzo warongowe shihatru kwatsudjo sha, yo obligé warongowe shizungu, no wishe namna wadjibuho, ila namna warongowo, hawe karipara kwa mndru ulo na akili ya yamba somo. Hasubutu yadje harumwa televizio yinu. Inde televizio yahe Komori. Kamili. Ivulikwa harumwa dunia. Hadja hadji hada yokaya, pvala ze ndrongoo zilo Komori ngizo ndjema, d'ailleurs kadjafungiwa famiyi yahe, hau ngena mndru yendo hapara ze 20 euros harumwa yezi, hau ngolelewa. Hadja hadji hada ya pvanu. Apvo wala wana hatru rawaza hunu, hau wala watsuzalwa hunu sha watsohelewa, washindo wadjoka wala ndru wa ndrabo, apvo ila yontsi, ndo mkarabara kaodo rengeli. Ni udungo mpango yeno siku. Kapvatsi hata tabu. Sha pvo ndiyo na kaptani wale zoka yontsi mbi. Yendelea harumwa mada leo. Wala harumwa yezi. Wana hatru ngwadjoshinda warambushiwa djuka. Wala maadui. Tonton. Wahe Komori, wala tonton. Wala maadui. Tonton. Waka kasi pvanu wadzima. Wala tsi maadui, wala tsi maadui, wala ngwaona fikira zaho zindrwadjina, narudi tafautisha. Ngwaona fikira zaho zindrwadjina, ngwaamini yo fikira zahe yezi, baishe. Wandrwadjina ngwamba kana ngazendo nayi, sha wo ngwaona hama ngazendao ndro. Yapvo ketsubidi, riwambe kao maadui, wao wandru walona fikira tafauti na wandrwadjina. Sha enge naziwadjiliye zila ndrongoo zilo ndjema zilo Komori. Sha. Naziwadjiliye wadjidjuwa ushinda warambuwe kweli. Naam. Apvo tsi kana watambisha sha lelo kanu ngwatsingo urongowa haka, ndesho motro mtiti ngutsoshinda djuwe. Haka, yezi ya kantsi, ya pwazi tswana, pwazi tswana, utandu pili zo bure na urwa hitswa ra mwandziani, ro walo hondani, mndru haza kamila subutu ke msandoka, zila ndrongoo zilo ndjema. Tonton. Inga kuli nazo wahundre. Tonton, harumwa mada ya rentsi pvanu leo, hudungu wo mpango. Naam. Ye amani hala, ye amani hala dara rentsi yahatru, ye demokrasi ngestehilwao, ezi haki za kibinadamu ngazidungwao ndro ndro ndro, hulawana ne madhwamana wahe daula. Randzi raisi wahe daula, randzi waziri wa ze habari za mahakama, adhaminishiwa ye droits de l'homme, randzi waziri wa ze habari za mahakama. Ye procureur wahe jamhuri wadjau, ngwamba ukana ye mahakama yahe maranya pia na haina mndru, ze ndrongoo ngazenda barabara. Sha hunu rishiya mwananyasi, nge prison, bahari hamba ukana, harengwa ne majeshi nda vuruzwa ndziani. Hata mpaka na basa inu. Ngwelezo namna dje tonton, suala mandilo, ya ukana intsi yahatru apvaha inu ngapvo siasa ya terreur, ya maresiza, ketsubidi, baishe hulwawa. Ketsubidi ubwe hanyo wambe ukana hulwawa. Baishe hurengwe mdrumshe, ketsubidi ubwe hanyo wambe ukana mdrumshe harengwa. Baishe mwana harendwa nayi, baishe mwana hatolwa hazini, ani, baishe mwana haviolewa. Sha ketsubidi wewe ubwe hanyo aho, hauka yapvo, eka ubwe hanyo, ngodjuwa zidjo hundra, upande waho tonton, ngwelezo namna dje masuala mandilo. Endelea tonton, endelea. Naam, apvo wandru walazimu warongowe ndo wandru walo harumwa yezi, ndo wandru watsingo tsawa ndo amba indini. Apvo zo zo kweli sha, Mwenyezi Mungu ngudjo rihafadhwi. Sisi maranya ritsona mizinga. Ritsona ndrongoo itsoka yontsi, ya hima rishindane no wandru wao. Sha ze ndrongoo rilo nizo. Alhamdulillahi, haina djo rendwa ndrongoo ndziro ngatsodjo hidima Mungu, Mwenyezi Mungu nde udjuwa ila namna djo kuswarifu. Hauka pvanu wao warongowa amba kwana ushindo hukumulwa ni Mungu. Hauka si ngwaronea, hauka si karina mizinga, karina indrini, apvaha ila namna wafanyao, linu pvapva, hauka pvanu ndo mwisoni, ndo mwisoni wahao. Pvala Mwenyezi Mungu ye ule djezi za pvala hata, she makati yarema umdru, wola mdru waye eka shindi ya maizi. Enge pvanu wowe, ngone namna wafanyao, ngwangamizo wandru, warudi waheya, hauka, kwa isinga mdru ufanya ndrongoo indri. Warudi wadorongo zila ndrongoo wazifanya, warikapsi zazo si maraya. Enge apvo, narifiduwe za uka, Mwenyezi Mungu nde djo kauriwa ni kangwa pvendze, narisodo hidima Mungu, Mwenyezi Mungu nde mhuu, Mwenyezi Mungu nde mbole. Sha ze dhwamana zinu pia, uno djukuma hazo ndo yamba ye prezida, oyi Azali Assoumani ko wandru wala pia, wala wandru ikao ngwandzo ike ngwamdjibizao, na wala ngwamwangamiza baada ya akili ketsi ndjema, hauka mwanadamu ulo ne akili yahe, yadjoka i population reka, koni wamvoti reka kwadja mvoti, reka habir sha, haheya harongoa amba hahantswa ne maranya. Ehe, nge ba, wandru hahantswa ne maranya, wandru wahudunga dingoni wanu wandru ikao, ilazimu waisheze amri zao. Na mwangoni mwa wandru wazitimo kufuru ndziro, na wanu wantswa hantswa ne maranya, sha wewe wambwa hantswa ne maranya, wo nde wawanome. Enge be sawe mdru ikao akili ngiyo ndjema, kedja ka lazimu yadjiretrape yaelewa holiho, omdru hazi udja, ngonelewa. Yaelewa na mdru yaparani mabaya mendji na mbade zindji, ikao lazimu yastahafiru dingo hii, u niveau ya husana na la maraya wahe, sha tsuwo tundjuruwa, baada ya akili ketsi ndjema, hadungo mseto ngwendo. Wala ngwendo yetsi mbazi kufuru hula, no dhulumu wandru hula no, ja alhamdulillah, penga tsungo mredjei. Mtoto, mrungo, enge apvo, na, mrungo na hama makati ya mwiso yanu, haina mndru yabwe hanyo yende à l'encontre yahe sirikali, hama ngupashiyo moto, hama ngumenasewa. E makati ya mwiso yanu tonton ndo kwadja husha harumwa ze ntsu mbili za mwiso zinu, sha harumwa mipango yahatru la ne hudja, mrungo no hama, djana mpango rakanuwo, wandru ngwambao ya ukana Azali ha gagné victoire yahe, yaani, il a gagné la bataille, il est en train de gagner la guerre. Haukana, wandru ikao wakaumtambisha pia, hawatria shivani, randzi Sambi, hudja Salami, hudja Abdallah, hawatria shivani, kapvatsi résistance, kapvatsi action yafanyishiha. Wanu wamba ukana Azali hasa ha gagné, nyi mwadunga yapvo, owendji ni hanyu mbambaiziwa, owendji ni hanyu mtsambaziwa, opvande waho tonton, uliho ngwa mengoni mwa wandru ikao, e mafunvu sita ikao yakana wandru 55, baadhwi yahao ulawana nawe, ngwao Komori, baadhwi yahanyu ngwanyi hunu. Tonton, mshindiha, ye nkodo mtsohani, Azali ha gagné, ngawa mwafikira hindri. Au raha kadja gagné, tonton. Pvanu yeye tsi nde kaulazimu yarongoka ha gagné, au wana wandru wahe walo hunu. Pvanu kaulazimu eke mara ye mendji yalo Komori, uka heni pvahanu yahenda au ila namna yeziliyo, ukaya wandru ngwamshukuriyao. Wode mndru yalazimu ike yalale tranquille, hau yaremekize, eka nguparo mndru mdzima yemwambe uka alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nabarike mndru ola. Ola nde mndru ya, sha yeye au niveau ya usona ne, no upeu ne zaidini, haula upeu ye ufanya mwindji, ngurenge ukabala yeye ha gagné. No, o mndru wangaliya matsoni, izo tsi ndrongoo eka ye mndru ya kililo ndjema, ikaulazimu yashinde yadjirattrape ye mwinyi yadjuwe ka, pvanu mndru ya gagné nde ya, haukasi wanadamu masilamu. Nde mndru amba hapviri pvahanu hau, maudu ya hifa wari ngudjo paradesho mndru mdzima. Yatsu mwambe ka Mwenyezi Mungu narehemu mndru ola, yatsu ukari mndru ngudjo kausifulo ka, harwa hitswa, hasima yatima hula, hata wandru pirizo, kapvatsi mndru asubutu urongoa, apvo nde mana ramba kwa uwo djufumo, hauka hata wanu wamwambiyao, uka wambema ukotsuka, ha gagné, apvo zitswa katsi zema, hauka normalement kaulazimu ike wowo, washinde pvo wamba ngwaona akili, na wanadamu ngwadjoka ola mndru ikao akili pvuza, hawo ndudu hazinguo mwindji, hauka mwanadamu yenda taili balasi ngo usarwontsi, sha mpaka zingara ni miri na hindrini. Tonton, apvo ikaulazimu tonton wamba ngwapvo ngwa wema, wamrattrape, wamredjeze akili, tonton ngwapvo makalima wamwambiye madayo. Uka ze ndrongoo zinu tsi ndrongoo ndjema, tonton, hauka mwanadamu ya kililo ndjema, nde yafanya ndrongoo ikao wendji, wamshukuriya. Tonton ngwapvo makalima hatawaliya e population. Tonton ngoto makalima madziro madayo ya ukana raisi wa daula hapote ankili, ondru dazingo mwindji, katsi mwema, kutsuriya e famiyi yaho iliyo masiwani, itsidjo twara mataabu, hauka ngarona e makati ya mwiso yanu, haina mndru ulo Ulaya, ulo kinyume neze hambo mirongo za madiyo, ani baanda kwatsuparisiwa hunu, sha e famiyi yaho ilo Komori nde ikaushiwao. Tonton makalima madayo, kutsuriya e famiyi yaho itsidjo tambishiwa. Bo Badrudi ba, naam, katsiwo sha mshangazo ane malabala. Ba nyinga nyi hunu katsiwo shangazo ane malabala. Ye mi ngamina wanangazo walo militaire yo. Ene mana bakana, ene mana tena na sirili yo pvanu, kadja djo ramba wanatru wafanye ze ndrongoo izo. Yo ne mana djo rambe. Yo ne mana djo rambe kana. Yo ne mana djo rambe kana. Yo ne mana raza wana rawane lata, walingano na siwa, walo iho wafadisha wentsi, enusu walo hunu, ndo mudja dju kubali yezi ya wendza masereo, walo watakweka wafu maudu, kapvatsi hata mndru washukuriya, walo mbangu washangaza wanu. Ye ne mana djo rambe kana, ye ne mana djo rambe. Wanu nezi twa. Ye ne mana djo rambe kana, tonton, kutsuri. Kutsona, e mabani haya na washenzi wala wa hunu, wasa iho, yarambiyo yata wata mpaka kaubole yezo baharini, e umwanadamu wanu mriya. Ye ne mana djo rambe. Tonton, ne mana djo rambe kana kutsuriliyo wana ho ma militaire watsidjo hundrwa ni tambu. Fundi baza mriyo ndo kwendi, ndiko tsi mndru djo shida ifanye ndo kwetso kweyontsi. Ngwangu. Yesiri wano ma, apvo wadjo warienda wawe kaku, wapakisa akili hama ndawo. Shada ba madalila talila, ye mabani hawo, wana hawo, djuhu hawo, wadunga marikabu hata washuka hula, wenda wamrosa mbio hata yenda sahi, ya banda wamba sazo mi mvuvuni yo, hata mpaka kaurengwa shukizo baharini, ya bolwa yezi na harumwa bato, nde mndru yadjo kaushangaza wanu. Na si déjà siri lele wanata, ngwalingano na, ngwalingano na. Tonton, izo zamba, izo zamba. Awo ka mrienda wahibayi, wakaona, wakashinda na zimali za urabi, za sirikali wado wadjo umriya. Akwa ngwaona warenda. Sha mndru wa madaso wanatru warumisha hawe ntsi. Yesiri yo ka mriya na dogo mkaribaraka. Tonton, zamba ni wandru wendji. Angalia. Naam. Twambiya wa omalaba wa mtina ongazu ka ye mndru na hazi. Na twapasha vyena hizi ya hewa djehunu. Ono kamudjo redjeya basa. Tonton. Basa na twambiya ro na tuliza ze ndrongoo. Ewa, na twambiya ila misafara kaifanya, ya gogore gurupu yahe ila, wambe ngwadjo watembe farasa hunu. Haya. Ayi, ora kangu djo redjeyi. Tonton, zamba ni wandru wendji, zamba ni wandru wendji ya ukana katsumria, ngani ngapvo wandru wendji amba kana katsurindritsa, no bila, no kinyume yawe warindritsa. Ngwambwa pvanu pvasa inu, nyinyi kamtsuwenda. Ngamdjo, pvanu pva hamdjo sendo wana ngwadjo djane gero poro. Hamdjo siha. Pvanu pva hamdjo siha, hamdjo prépare nsihe. Tonton, yo, hale ya hamdjo siha, ya wana ngwadjo djane gero poro. Ya makalima madziro, ngao, tonton. Ka hamdjo siha na, hamdjo mtelefona Ubeidi, maze tufanye programu, hamdjo telefona Ubeidi, yadje yani filme aéroport, ya filme no wana hangu, tonton, wabakiho. Naam. Ikine wanu walo hunu, emana namba ula djabaki hunu ya kala sizo watiti, ya ngalo hidi ni, mimi nisihe. Ngwambo ya busa mwanza masera mandala, kuile yezi ya wanza masera. Nani? Yo kutsolo kuile yezi ya wanza masera. Tonton, ngwambo wa hida yezi, watsola hata wazifanya rangwe mayo taleno, itso tsupwa zitsona utandu pirizo, wa après djipara yane wandru mana da mandao, wambo ari wabaki likoli maha na maha, wala semesha harumwa likoli, kwatsushinda wamtria akili, wamwambe kazila kazirendwa, mndru kado zuru mwe population yahe, ya wadjo mrema makotsi hunu ka, yeye zingenda ondro, da, yeye zingenda ondro, bari kwa hunu, wana uze vero ne ze 10 centimes. Ngwambo, ngwambo, wanadamu yadjala semesha ya harumwa msomo harumwa amba, hata wasome akili yalekelea. Wambo maudu ngotsaha warenge yezi. Waona mndru yarenge ntsi yaho, haupeu. Ngonelewa ndugu nungo. Endelea, tonton. Ye kutsu, bo shindo muudza. Ndo hindima Mnyezi Mngu djasiri hindima Mungu. Ndo wale watema kati Mnyezi Mngu ndjo mswarifu. Sha ngo subutu we, urenga anteni wambe, zeno ngongizo ndjema ba, nguro hizo, angu twandu pirizo. Yakala ndugu madeli. Mwanadamu ulo na ulezi, yarengwa nde yalatswa malavuni. Ha? Ha, Mnyezi Mngu amvukisha tala wa hunu hadja hazirongowa, eshele kazi mdjila wakati uno djila, sha izo otsombo suko amini nguro ngwatulwa pirizo. Tonton, bani? Ye zingenda unono. Tonton, izo riyao, ndugu Hamadi, izo, ani, ya makalima madziro. Kutsuria, hau pvanu usofanye testament. Kutsuria, wenda, kutsuria, uhindiri be yo aba mtsojo tsanganya na wenza masaka wa warongowa yabo. Naam. Mi ntsumria uka mi ndja hiba. Mi ndja muhibiya, djarbe shade kinyume nde arihibiya. Owanangu ngwafaidisha wentsi. Wawana wasoma pvondze. Tonton, ya bubu kiri wana ile malada ya wenda warongoze, ze diplôme za fanya madiplôme wa kansi ya rumwe, tonton, wa tonton, ngotwana harumwa problème, ngotwana harumwa problème. Ngarudjo kauria mwandza masira madu. Tonton. Yo mndru ono keka hata, yeleke mabukumu kutsona maito ndziani, ye siya hela wiyo. Yo kutsisone gouvernement yahe. Kwa sata mndru djo mwana bale ushinde djo kaona mwana wa shatru. Naam. Ze surane zote djine. Tonton, ya buku kutsona wandru wendza masera. Tonton, ya buku bana wa kama sata, mba mwambe ka Mngu na barike mndru wala. Kawa hini wazima pia, heni mi awono kutso walani, Mngu kusomba subhanallah. Yezira ndeza tawali ya Komori. Tonton, abu kutsutwana harumwa problème, parce que wama militaire, idjo kiri eka waishiya ukana mze wahao, hamba makalima mada yo, idjo kiri kabo, ani wambe ukana, yabo wana hao ngwandzo wapange kudeta, dawana mze wahao. Ya, yo, wana wale mapapia ya kizungu wa bana sote zao. Sha ngo ma militaire. Mimi ndelaka wasoliti, wende wambe wafaidisha ndo vita, Sha ngo ma militaire, ngo ma militaire. Ngo ma militaire. Idjo kiri wa kweli. Abana bango tsoberenge anteni wende malada hayo no. Norenda djize we wandru wa ateza kili vitso ndjema. Wa urduke sidonda, wandru ngwambiya, wamfanye no gari, ya kuparisha amba, mwanangu aibise kali na warende djize ude kinyume, wafanyisha wezi. Ngariyao, ngariyao, ya tsoto ma problème. Kati mwendza masera ula yashuka Komori, yakautabi ye Komori, engo wana tubu wasoma pvondze, waka ula wasuka umbetiza. Naam. Wo wana wasungu lao. Sha idjo dje ntsi nge ivola mwendza masera wao, yewe yakaudja juzi, ndje hambiyo kangudju, yenda ni yashinda mzi ya ruporo. Sha, no haja. Izo ndizo randzo ridjuwe, ngodjuo kana, tonton, ngodjuo kana, ngodjuo kana. Mshangazo ne wendza masera wala, vanyudi sondo na jisi. Ah, sisi mpare kare. Wedzi wala wa misuri ni iho, wadje warenge ntsi wayangamizao. Mdje mkaza mrudi mdo rizi, harumwa zanyo za wa Komori. Naam. Mwe ya za wendza masera madao. Yo kusoma kwa yo, ngesi ngwa humtahidi. Naam. Msola umono kare, alhamdulillah, hata, ya ni balari mwala tabu sha pvanu izo randzao, ngarandzo rihifadhi. Ngarandzo rihifadhi, ngarandzo rihifadhi wanao, watsujomba ka, watsujo wafanyilwa complot, watsu wana, wandjuka umbali watsonga kawa ya kamja jiza tsobira haja. Naam. Ye umbali wafanya no kweli. Ole kinywa wana, otsi wana wa remekizi. Ufundi bado. Tsuhanda kama mtsojo kausiha. Naam. Mtsojo siha, wana kura nje ndenge. Tonton, badi ya bo randzi. Badi ya bo randzi usamba ngosiho. Badi ya bo randzi usamba. Badi ya bo randzi usamba ngosiho, upviya zo mlendje namna iyo, ya widjo kiri ba belu no wandru wahe, kiki, ani, wakentsi madungu. fikira ye tsi ndo pvanu wadjoka uwauwa. Ye weza masera walata bunduki watso ndo zirumia. Inge wala wandru zitswa zilo zema, mwana hawe yakenda yangamize maraisi wa Komori pia, washuka hino wana. Sha wadjo tala tala ina mranje mivuvuni na washukiza mubahari, ne weza masera shonga wao. Ndo udjo mwapve nafasi ya wema na mashonga yo. Ha? Ukaza ingwa djoka ushangaza wanu washangaza mba. Ye mwana wangu wewe tito mafiti yayo. Izo ndizo atito zime madzi ya bingwe. Izo ndizo wanadamu Kongo no kai Komori ile mewa. Wewe nde kinyuma wewe kinge mwana wangu atsomuwa. Awatso djo djambe boni. Izo. Wakangwe mafadhila he Komori kamila tonton, fadhila para. Ya makalima, izo ndizo randzo rambi, ya makalima madziro, kana ruone chef d'état-major adjoint. Ya madziro endi, ya mani wewe ka huwa nonyo ngopo idjavu. Huha homna zinu huwa nonyo ha. Eka hubahatisha we kuikata, we kuyungwa mbili mbili. Ewo paro subuti uwenyoha. Naam. Au kudja paro uwa. Mimi ndja, mina roho nyangu. Pvanu hata pvo mi tsisubuti liwa ka mina roho nyangu. Mana, naam. Pvanu ngamtsofikiriya. Ngotso zamana, umsomese hata, rambe seka mtsudo fikiri, ze roho mro yazitowa. Yende bale. Bale kaba pare hana mndru. Hashindi hata we mndru woyi. Watso djondja mbe boni direct. Bala kuna naza. Population Komori, hena mndru atso djomba, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu nalipve mwana wangu. Era Israel daula. Kufutana te mwana ngwaruma, harumwa la merde bada umwana mzungu tsi mndru yadjo, renda djize ndrongo za ujinga mabizo, era, djo mwamba mbu umwe. Era Israel daula hazamba bala. Era Israel daula hazamba bala hatowa aya ukana, harumwa Uislamu hatru wamba ukana haina mndru yatowa roho ndzima, ya uwa mndru yahafa, ani hazamba ndro, mndru yatowa roho ya uwa mndru yahafa, uwo nge hama hauwe dunia kamili. Haina mndru yahifadhi roho, nge hama hifadhi roho, e dunia kamili. Hoka leo, e mwana haho ya uwe raisi, kutsona kapvo hafanya udhulumifu, hulawana na Colonel Azali Assoumani, yapvo hakandza ambe ka wandru watsi muwe. Naam. Nge ishiyo mkana baraka bale mana rambe ka yeye, ze ndrongo warufanyao, ndrongo za mndru mwandza masera, uka mndru, rangu hodjo haya kuma sura za dhwamana, yatsohimila wandru wetsola ze roho, wandru wapvo waziya, yeye nde yarengeza muyazifanyao, enge wo mndru akili lo ndjema, sha, hatsodjo hana, ukezo ndrongo yazifanya, wende mana ko, ngamwishiya shangu pariso, ma journaliste kao, ma journaliste zitso ze mabao, haka ma journaliste wanu apvo pia kapvatsi journaliste utsudjuka ula mwanadamu mdziro, ula mwanadamu apeu, ika ulazimu wasomozisa, sisi hodju hatru, wabwa matso hatru, rambilo ka utowa roho zindji, yeze ndrongo zo, warongoa mbe mndru yatowa roho ndzima, ye upara adhabu ndziro. Na wontsi yo ngari hasibu wao harumwa roho zitsondje tsi wazitowa. Yapvo wenda wedje, wamba mndru yatowa ndzima, nge harumwa problème. Uze wamba utowa zindji. Naam. Apvo leo udjushiya, roho ushiya tsu wa makatila kamba bushile za taki, amba katsurongoa za taki. Ba mndru kadwambe zahe, mndru ambe zahe wadjo wamo. Ehe, ye kutsushiya mkana baraka. Unaelewa? Yo ndrongo ya shindi no mkana baraka. Sha pvanu izo riyao. Sisi ngasi harumwa alhamdulillah. Hata ina wakati Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kamwolipva. Izo riyao, izo riyao ndo ka, ndrongo yazifanya pia kana kaulipvwa. Izo riyao, kana baraka. Izo riyao ndo ka, ono, apva mndru kutsolipvwa hunu. Ze ndrongo yeye yazifanya rangu ya kuma sura za dhwamana. Za ntsi, za hindrini, hata helelo yinu. Yeye ngutsoleka kana hali Mwenyezi Mungu wa haike. Izo riyao ndo bo fundi Badrudi. Ye pvanu wengo lekezo kande, ngatsungu vumbwe za fundi. Na kawaida kaundjila ndo msirini. Population ya Komori, wenda wendjila na weshiya, ze ndrongo za shimungu. Yasubuti ya mrega mtepirizo atatsuo, hanu kotsu djua hafwa ukadjafa. Ye ba ze ndrongo zo, zo ndrongo zilo ndjema. Ngapvo udziro, mdziro watrenda uwo. Rangwe ma, o niveau yayo wana hayi. Haina ya bwe matsomo, alhamdulillah. Alhamdulillah, ya kuswata ze ndrongo. Sha, izo, jera na sha, izo, waye. Izo riyao. Weka ngwizi somo walo, ibi ni lidjuba. Izo riyao ndawe, tonton. Izo riyao ndawe, utsundo hundrwa neza hundrwa wapvira, ani izo ndizo riliyao sisi. Wewe kutsuona kana, idjokiri, eza hundrwa wala zihundre, izo ndizo riliyao. Hayi, ila mi tsimfa, bo fundi Badru, ila tsifanya ndrongo ndini nadjo kamba ndini. Nda zinu wamba zinu, bali pvanu. Wandru washinda no mali naye. Nda zinu wamba zinu. Mali mi na singara mbao, ze ndrongo yazifanya, amatso hatru, ebe namna raona, namna raonao. Ebe la sabu ya mwanadamu ule mdjeni utsudjuwa, izo mndru yazifanya uko mora, ukaba ye groupe ya mama ministre na matijidini, wapviri nde wa wanaume. Haina udziro wadjuwa ufanya, wo mkalasi za yeye. Tonton, hapvo utsona. Haina djo kaundeya pvanu ngudjo mdeya yeye. Utsona haina ukana Mkomori utambi hodjo kaundeya, wo ngudjo mdeya yeye, mkana baraka. Utsona ukana. Ngudjo kandande, tonton, elewa. Huono ukana Sabukiya hafungwa katsina mba ndrongo yarenda, Zainuddin hafungwa katsina mba ndrongo yarenda, we mwananyasi leo Désiré hafungwa katsina mba ndrongo. Ye kutsona kapvaho zinu ambao zinu, idjokiri zike sibabu ufungwa bure tonton, ani haudhulumiwa. Zinu ndizo riyao. Fundi Badru, ene mdjo kafunga, we, Ebo fundi Badru. Naam. Ika ngo tsorengo ko wana towe na mlara wasomesa, wa ngo ito wana kando djina. Ye bana ini hali bulu ando kama mdjo pvinga mali zangu shi. Banu si ala kama mdjo pvinga mali zangu shi. No wana mkwa tujo ne kwero poro. Amdjo nda ubeidi. Au wandru wana kwa tujo filme. Ni wambe weli hezo direct. Eba ngine mwatsoje mwatine mwanza masera wa indrini. Naam. Ngazi ne mkwabu mwa, mbabu shono mtina indrini. Amtsojo siha. Lera yo aja wone. Naam. Ufanya ro wendrini. Marahaba mendji. Ukwaba hata bunduki kalo shile singaba. Ngurongo na anata majeni wa jowezo warendao, wasoma pvondze, ndo usurunga mbawo, yewe yadja huni kutsome, yewe yadja huni juzi, kutolo kwa hadira, wono tsuwambia, izirongo harumwa nteni, uka mwanangu ngudjo, hadja. Naam. Ehe, ikashida kufanya ndo kweli, wewe ndo nde. Shabu djokiri kare dji, wandani na tsena. Djokiri. Warenge alhamdulillah wata, omwinini haku. Toto. Shawanu wanatula wazaro nze. Si wanata warenda ujize. Welewa nuko nuko. Marahaba mendji tonton, pvo onesa ye fikira yaho, wasa wadjamua, yapvo ngarushukuriyawo tonton, ngarubushira msafara mwema, sha na uke hamba pvi eka ngodjo ka rutsi médiatiser, utsudjo, mana ngodjo ka umédiatiser harumwa ze ndrongoo izo, mkinishiha wake hila, na si ridjo handza wende uredjeyi, ili ridjereke pvwadzima ndasi na we tonton. Wakati watukufu wahe Facebook FM, mwisho ya tonton, aisa renge ya mviyo ngwendo haukana holiho ndaye, katsina yarenda. Yapvo uliho tonton hasa hadji ya moya ukana ngwendo, hapvanu nde rikaza kifu, o mpango wahatru wahe ye Facebook FM. Narishiliye Colonel Azali Assoumani. Eka wono ndrongoo mbi. Namkera dhibanya wandru mriparao, apvasa inu, rihisa ritimizi wo mpango, karina urenga telefoni apvasa inu. Mdjuse nde yalale, umwambiye ukana ale fe dodo. Sekari wo Msilamu, oko ndo stehi ze haki za kibinadamu. Naritsahe maudu mkana baraka. Ka ekale wa inu, huwa mwanadamu mdzima. Mwanadamu, shele. Namkera dhi nyi wandru mparao, rimwambiyani ukana mpango uhisa, apvo karina urenga telefoni apvasa. Ngarishiliyao. Ngamdjo risamihi nyi wandru mriparao, o mpango uhisa. Mtrume swallallahu alayhi wasallam ndiye yazamba. Hauwambe, haulime, hautabihe. Yapvo nyi wandru mriparao, ngamdjo karadhi, hauka mpango usa uhisa, karina urenga telefoni apvasa inu tsena. Oko ndo stehi ze haki za kibinadamu. Naritsahe maudu mkana baraka. Ka ekale wa inu, huwa mwanadamu mdzima. Mwanadamu, shele. Na ke kafiri, na ke silamu, na ke juif, na ke katalogu. Wallahi. Mwananyasi uriparao, o mpango uhisa. Muhafadhwi, hama pvana uhafadhwi ye dunia kamili. Endo pvo udjo kamba, ndrongoo za haki za kibinadamu. Ikakasa. Baki ya dodunge rythme. Omwadjana kasontsi pia si maisilamu. Ngari amini ye dini iyo, irirumiye ha uhifadhwi ze haki za kibinadamu za pvontsi pia. We mwananyasi uripara, yapvo ngo ritambisho, rohambia kana o mpango uhisa, yapvo eka upara, yapvo ngo ritambisho, kairi uziyo, tsipare ba karina urenga telefoni apvasa. E namna wakaustehi ze haki za mwanadamu. Normal. Ngami normal fundi. Sha nge djudju wakati, anwambia, les deux. Kapvana uka haki, eka kapvatsi wadjibu. Relezendro. Ngamzidjuwa uhanami. Mnyezi Mngu ngudjo msamihini pvo mtso uzamba. Yende ya mwando. Si maisilamu kwezi watukufu, ngamdjo uni hadaya, sha kamhada Mnyezi Mngu. Mke pvanu le wenu ye wadjibu, ilazimu itrendeye haki. Hewe. Hewe, kamri Mungu. Kamri Mungu. C'est quoi ça ? Je ne suis pas dedans. Attends ici. Tu vois, je vais mourir. C'est mon dos là, Eh, mon petit, si tu veux pas mourir, moi, je suis plus dedans. Bali bana démocratie ngiyo harumwa entsi yahatru, wala ukana baraka. Ah, mi kamwandzo nieleziwa. Shoka ngo subutu wambe dictature, dictature, dictature. Wendo warongoa ORTC dictature. Urenge Al-Watwan o dictature. Nge pvanu ye démocratie handa. Shanganyihule. Eba nge, ye démocratie inu, ilo lazimu idje idafi ze haki zaho wanadamu. Midahi, amundépassé. Yapvo hata mpaka ndapvo, eze djamaa pia salamu, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, isa yeleziwa ye démocratie ihala dara harumwa ye ntsi yahatru, djapvo ko ye amani ihala dara, eze haki za kibinadamu zidungwa ngazendelewao. Baadhwi ya wandru ngwambayo